Malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ wäär, malɛ kɛ cäŋ däär gua̱n diaal ta̱yɛ thi̱n ɛn dämuɔr run di ja̱ŋ go̱o̱r diw dɔ̱ŋ kɛ Canada. La̱rä yɛ malɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱n diaal ta̱yɛ thi̱n kä Australia, Canada, Europe, US, Africa kɛɛliw gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n nɛy yɛ kɛ mal kɛ cäŋ walɛ mɛ. Kɛ cäŋ kɛ wäl kɛ pay wäl kɛɛliɛn 2025. Banɛ liɛŋ kɛ diit kɛ gua̱ndun ti bä i̱ lar yɛ ta̱nɛ kɛ breaking news kiɛ dɔ̱ŋ canɛ nɛn kä dɔ̱ŋ muɔcɛ caap täämɛ ba lat yɛ kɛ muɔ̱t dit kɛ the real detail. Okay, be clear. Where are the other guys? They're off playing the new Call of Duty Black Ops 7. We're their replacers. Nyieth, nyieth. tëë ko̱r mi bum. Mi la muth yɛ muc cara di. Bum yol dak yɛ wän than kam kɛ wä ror ɛ gɔaa. Rot yio̱w tiɛn kɛ mɛ ciaŋ ɛ ciɛm päl kiir. Cakɛ dee guer kɛ go̱o̱r la bany kɛ jur kɛ buɔ̱ŋ la la bɛ piny wee bel wee. Cɛ yol da̱ŋ tekɛ bun dɔl lɔŋ duaar rom kɛn thep ko̱r mɛ bum. Mɛ la muth cɛ muc cara diit. Bum yol da̱ŋ yɛ wän than gaŋ a wä ruɔr a gɔaa. Rot yio̱w kiɛn kɛ mɛ ciaŋ ciɛ päl ŋeer. Cakɛ dee guer kɛ go̱o̱r la bany kɛ nyuur kɛ buɔ̱m la la kɛ piny wee ben wee. Mëë kuk kɛ tuɔɔk kɛn ciëën da̱k yɛn tin nääk bia gaw raan. Ala ka da̱ŋ nya nyin puɔth bä kɛ thar jiath nya kulaŋ. Kɛ jɔk kɛ wec diɛn nɛ ku cikɛ wee ben. Cikɛ ben nɛ bä kɛ kä lɔw nuäär cikɛ jiɛth waal diɔ̱kä. Ku gel warɛ pek yol da̱k yɛn. Gal man ni ben yaŋ bi liɛw. Kɛ jɛn nɛ bo̱o̱th kä lɔw nuäär diaal. Cukɛ ben nyuur amäth kä pa̱a̱n dak cua wee bi na wä kä buŋ jak. Cukɛ bo̱o̱th thi̱n cukɛ wet pec pec mi näk na. Mi cua buɔl cu lɔw rɔ wä rit cukɛ wee ben. Mëë ci kuk gil ku lɔŋ cua ruic kam bɛɛc cuɔl tuɔk riɛl rɛy. Shake and win millions of prizes with the AliExpress $1 challenge. Cua lɔl wä nɛk kɛ pa diet cua lɔl cɛ both kɛ dee mɔ. Cukɛ wä mun lal cu lɔw mun da̱a̱k kɛ thok kɛ dee kan kɛ dee nɛy kɛ kä. Cua wä rɔ wä yath piny ɛ ci da̱a̱k. Mëë kuk kɛ tuɔɔk kɛn ciëën da̱k yɛn ti nɛy kɛ gaw raan. Ala ka da̱ŋ nya nyin bo̱th bä kɛ thar jiath nya kulaŋ. Kɛ jak kɛ wec diɛn nɛ ku cikɛ wee ben. Cikɛ ben nɛ bä kɛ kä lɔw nuäär cikɛ jiɛth waal diɔ̱kä. Ku gel warɛ pek yol da̱k yɛn. Cal man ni ben yaŋ bi liɛw. Kɛ jɛn nɛ bo̱th kä lɔw nuäär diaal. Cukɛ ben nyuur amäth kä pa̱a̱n gak cua wee bi na wä kä buŋ jak. Cukɛ bo̱th thi̱n cua wet pec pec mi näk na. Ca buɔl cu lɔw rɔ wä rit cukɛ wee ben. Mëë ci kuk gil ku lɔŋ cua ruic kam bɛɛc cuɔl tuɔk rial rɛy yɛn. Cua lɔl wä näk kɛ pa diet ka gak both kɛ dee mɔ. Cukɛ wä mun lal cu lɔw mun da̱a̱k kɛ thuk kɛ ni kan kɛ ni nɛy kɛ kä. Cua wä rɔ wä yath piny ɛ ci da̱k. Mëë ci liŋ a li̱th nyuŋ cua ruic ku päl cu ɣɔw te bɔŋni cua kam liep luany cär. Mëë ci gua̱dɛ thuɔ̱k cua kam rial mac kul. Ɛ jɛn ɛ dee la wa̱a̱ nyiee kɔn wec rial ɛ rial mac kul. Gua̱dɛ thuɔ̱k cua kam duɔl thiec a mi dee. Ɛ jɛn ɛ dee la wa̱a̱ ci wek ku luay yol cuɛ ben tetdä. Cu yuɔl da̱k in di̱i̱t käp cu rial da̱k in tɔt käp. Kok ciën da̱k in di̱i̱t mëë ci yuɔl lɔ̱ŋ cua kam ruɔt mi di̱i̱t cär. Min la wee cɛ kɔn ba bum lo̱k a ruac kacä. Cuɛ wee ran mä ben bi pɛn tiɔp ruɛ̈ɛ̈. Mä ben cuɛ ciën jaak gat wec dual mä cɛ wä dee jɛn. Cuɛ buk bany ka luaak thɔŋ kuny. Rial cuɛ cuɛ na bɔth a ba. Cua wä rɔ wä yath piny ɛ ji̱n da̱k. Mëë ci liŋ a li̱th cuk cua ruic ku päl cu ɣɔw te bɔŋni cua kam liep luany cär. Mëë ci gua̱dɛ thuɔ̱k cua kam rial mac kul. Ɛ jɛn ɛ dee la wa̱a̱ nyiee kɔn wec rial ɛ rial mac kul. Gua̱dɛ thuɔ̱k cua kam duɔl thiec a mi dee. Ɛ jɛn ɛ dee la wa̱a̱ ci wek ku luay yol cuɛ ben tetdä. Cu yuɔl da̱k in di̱i̱t käp cu rial da̱k in tɔt käp. Kok ciën da̱k in di̱i̱t mëë ci yuɔl lɔ̱ŋ cua kam ruɔt mi di̱i̱t cär. Min la wee cɛ kɔn ba bum lo̱k a ruac kacä. cuɛ wee ran ma ben bi pɛn jɔk rɛm. Ma ben cuɛ ciɛn jaak gar wec dual wä cɛ wä dee jɛn. Cuɛ buk bany ka luath thɔŋ kuny. Lɛl cuɛ cuɛ na both a gɔaa. Mëë ci liŋ a li̱th cop cua ruic ku päl, ci ɣɔw te bɔni cua kam liep luany cär. Mëë ci gua̱dɛ tuɔk cua kam rial mac kul. Kɛ jɛn nɛnɛ la wa̱a̱ ɣɔn wec rial, kɛ rial mac kul. Gua̱dɛ tuɔk cua kam cuɔl thiec a wini. Kɛ jɛn nɛnɛ la wa̱a̱ ci kueth ku luay yul. Cuɛ ben ti da̱a̱, cu yuɔl da̱k in di̱i̱t käp, cu rial da̱k in tɔt käp. Kok ciɛn da̱k in di̱i̱t mëë ci yuɔl lɔ̱ŋ, cua kam ruɔt wi̱ni cär. Min la wee cɛ kɔn ba bum lo̱k a ruac kacä. Cuɛ wee ran ma ben bi pɛn tiɔm rɛm, ma ben cuɛ ciɛ ja̱a̱ŋ kar wec dual wä cɛ wä dee jɛ. Cuɛ buk bany ka luaak thok kuc, thil cuɛ cuɛ na both a gɔaa. So bä ku kap cuɔ̱ŋ, so min bä ku lat bia ku liŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ cia liŋ ni wen. Ci ɣɔw ta̱k kɛ breaking news. Ci nɛ kɔn ti go̱r bä baar kuan a lɛ misleader kɛn. They are the misleaders and they are the terrorists. Kɛn kɛ terrorists. Kuan a lɛ mislead kɛ kac. Ɛ la ɣöö di̱t ni kac kä kɛ. Nɛ wur yal Riek Machar kiɛ jak Riek Machar kiɛ disciple of Riek Machar Teny Dhurgon. They went to Pieri and attack IO Kitgwang position last night kiɛ mi war kä thaa waat kɛ wäär. Ɛnɔmɔ mi ci tuɔɔk. Bia min dɔ̱diɛn ku lo̱ lat la tääk wä bia wä nɛn wä i̱ ci Riek Nhial Bok. Cia bi guic ni mɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Wä yɛn Nuääri ci di̱t ni kac kä yɛ. So min bä lar yɛ kɛ bi nyɔk lat yɛn gaat lɔɔkä tin te kä Canada and US. But cakɔ kui̱ ɣöö you are in mobilization ɣöö in Riɛk ɛ Kitgwang ɛ ci Riɛk a wut mi yɔal Kiir Mayardit in te kä Waat kɛnɛ Yuay. Min bia ŋa̱c yɛn gaat lɔɔkä diaal te kä Canada kɛnɛ US ɛn ɣöö ɛ lɔw kɛ ɛ lɔw nan thil ram la gua̱ndɛ kɛ kɔn diaal kɛɛl. Mi canɛ 1996 kɛnɛ 1995 tɛ nal te ci li̱wä nɛ kɔn a canɛ jɛ pa̱r wei, let us go. Who is Jaŋ and who is not Jaŋ? Who is Dinka and who is not Dinka? Duŋdun ya nyieth. We try kɛ many years ɛ ɣöö ci riɛm dee lo̱ny dhɔran. Kɛ ɣöö riɛk ciɛ riɛkdan, you don't want it. Cia jɛ go̱o̱r laŋä yɛ cia liɛŋ. Dee Jaŋ wa tuny nyaŋ kɛnɛ gat wec duel. Dee tuny nyaŋ wä dee Jaŋ wa ku rial luk tuɔ̱ɔ̱ŋ. Cia poc kɛ ŋa̱ lär yɛm. Like wä gualan yɛn nyuur ɛ kui̱ nɛ yɛ ɣöö in kuɛ mobilize ni ɣöö nɛnɛ i̱ bia wä yieth Kitgwang cia yieth kɛ Kiir in kui̱ in yieth Riek Machar kä Jubɛ. Tämɛ kuɛ Nuääri diaal kuɛ kɛ mislead i̱ tɛr ɣɔw kɛ Ja̱a̱ŋ wuth Ja̱a̱ŋ kä yɛl ɛ Ja̱a̱ŋ dɔ. Riek Machar jak kap jɛ wä front line wala wa käp kɛ wä cɛ rɔ surrender. Ya gat wec duel mi tɛkɛ naath, ɛ tɛkɛ naath, ciɛ da̱ŋ kɔn kɛ naath. Yes, but mi kɛ ɣal, nɛy rɔ ŋa̱th kɛ ɣal, ba ɣal ŋäth kɛn. Yes. Right here. Huh? Right here. Who? Money. Okay, bä ben. Liɛpä ŋä. Tɛkɛ nɛy guɔ̱r ŋä. Wait, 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 bä jɛ moc mi tɔt bä ben. I know, I'm coming. Dum ni ayo la duɔrɛ ci lɛ la päl. Liɛpä bä ben na. Liɛŋ mɛ cual ŋä wee. Ciɛn da̱ŋ tɔt kui̱ mi cu rial wä lɔ̱ŋ cua buk kam lo̱ny bol Kuɔth. Mëë ci lo̱ny bol lɔ̱ŋ cua kam kuɛ mal nyäk. Mëë ci kuɛ mal ɛlɔ̱ŋ cua kam ruɔt bol böt. Min la nɛy kɛ lar nyaŋ. Cu ruɔt duɔl ɛlɔ̱ŋ cua kä ma bil jɛn ti kuɛl. Thun a rɔ da̱k ŋuamɔ. Cɛ ji̱ ka̱ny kɛnɛ ciɛ ma tɛl cua kä lɔ ruac ma bil jɛn. Cua ciɛ jol da̱k lɛpɛ ruac rɛl ma lual luaak. Mëë ci bok jiɛn kɛ rɛl ma lual cua ka̱m ga̱a̱c cuut ja̱a̱ŋ. Jiɛn bok kä ga̱a̱c cuut ja̱a̱ŋ. Cua ka̱m duɔr lual lual rol jiɛn da̱k tëë pɛl piny. Wec jiɛn da̱k in di̱i̱t mëë wet tuɔɔk cu na rɔ nyɔk ŋuan. Cua jiɛn lɔr jɔk lɛpɛ ruac ɛ jɔɔk nhial cua. Jiɛn bok kä jɔɔk nhial cua. Cua ben ɛ ka tëë mi riam. Cieŋ kɛ di̱t ja̱a̱ŋ cu kɛ duɔth ɛ ka luath bä kuny. Cua ciɛ mac kiɛɛr wä ruac ɛ dɛy cɔl kuɔth. Jiɛn bok kä dɛy cɔl kuɔth. Cua ben kä bun cua lual can. Cin dan wee lo̱w. Ciɛ bo̱o̱r dak cua kɛ lɔ ruac ɛ puɔ̱ny duut ciɛ. Cua ciɛ ma tɛl ɛ wä ruac ɛ ruac jɔɔ nyuɔɔl. Cin da̱ŋ tɔt kui̱ mi cu rial wä lo̱ŋ cua buk kam lo̱ny bul kuɔth. Mëë ci lo̱ny bul lo̱ŋ cua kam kuɛ mal nyääk. Mëë ci kuɛ mal ɛlɔ̱ŋ cua kam ruɔt wuɔl bo̱th. Min la nir kɛ lar nyaŋ cu ruɔt wuɔl ɛlɔ̱ŋ cua kam ma bil yan ci kuɛl cu nar dak guamɔ. Ci jɛ ci käny kɛnɛ ciɛ ma dɛl cua kɛ lɔ ruac ma bil yɛn. Cua ci yul da̱ŋ lɛ bä ruac rɛm ma lua lua. Mëë ci buk yɛn kɛ rɛm ma lua cua kam ga̱a̱c cut yaŋ. Yɛn bok kä ga̱a̱c cut yaŋ. Cua kam dhor lua la ciɛn da̱ŋ tëë päl piny. Wec ciɛn da̱ŋ in di̱i̱t mëë wee tuɔɔk cu nar rɔ nyɔk kɛ ŋuan. Cua ciɛn lɔr jɔk lɛ bä ruac ɛ jɔɔk nhial jɔa. Ciɛn bok kä jɔɔk nhial jɔa. Cua ben kä gat tëë bil riam. Ciɛn kɛn di̱t jaak cu kɛ duɔth kɛ kɛ luath thok kuny. Cua ciɛ mac kiɛɛr wä ruac ɛ dɛny cuɔl kuɔth. Ciɛn bok kä dɛny cuɔl kuɔth. Cua ben kä kun ca lual can. Ciɛn dan wee lo̱w. Ciɛ bo̱o̱r da̱ŋ cua kɛn lɔ ruac ɛ puɔ̱ny duut ciɛ. Cua ciɛ ma tɛl wä ruac ɛ ruac jɔɔk nyuɔɔk. Ɛ ruac jɔɔk nyuɔɔk. Ɛ ruac jɔɔk nyuɔɔk. Ɛ ruac jɔɔk nyuɔɔk. Kuɔn käri ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca yɛ dhɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal, thilɛ do̱r mi kän kɔ duany piny kɔn ga̱a̱n ɛn ti naath. Ca yɛ a muɔ̱ny ŋa̱c a lath, thil kɔk ɛmɛ liŋ liŋ i̱ ŋäc kɛn kɔk. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Ko̱r kɛn a ruac man nɛy kɛ jɛn diaal ɛn ɛ yɔ̱ŋ kac na thil thuŋ thuŋ lɛ nɛy nyuur bitdä. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Luɔth kɔn Kuoth thilɛ nɛy dual jɛn diaal ɛn ɛ yɔ̱ŋ ji̱l na thil ri̱i̱r lɛ nɛy nyuur bitdä. Ëë mi muɔ̱ny na luan piny riɛm da̱a̱r i̱ ŋi̱th ɛ da̱a̱n nuäär. Buɔ̱m da̱a̱k nɛy ri naath bɛ Kuoth Nhial ci nɛy te lulut. Gaat Nuääri cikɛ luɔ̱ny nath. Mi Nuäär dee la wee can guay yɛ ti ruar. Kɛ biɛn nɛy rial i̱ rɔ kä ba nyieny kɔn ji̱ ci Nuäär an yot kui̱ nɛy mam piny. Mi ca Nuäär kam luɔl a dee kɛ jɛ päth thilɛ kui̱ man dee kɛ dee kuan. Nuäär la wee thilɛ gar wec kɛ mar muɔc. Ɛ Nuäär ɛmɛ ci rɔ bi jiɛ. Nuäär la dee duɔr ɛ päär. Ɛ Nuäär ci duɔr dee päär. Kä Nuäär ɛ luc nath ɛ Nuäär bi nikä. So disciple of Riek Machar cikɛ jiɛɛn. Ca pier a yuan mac ɛ kɛn wa yuan i̱ wun yal i̱ Gatwec Dual Luɔth mac kiɛ position of a cɛl a yɔ Kitgua̱ŋ. Ala ɣöö ca kɛn min kula gua̱n tɛ̈r yɛn in ku kuäär yɛn lɛ yɛn in tekɛ beth kä Waat kä tekɛ beth kä Yuay ca päl ɛ kɛn. So min dɔ̱diɛn mi wiaa liŋ ci riey cɛ bo̱k. Ɛn area kɛɛliw ɛn wuror kɛɛliw kä bɛ kumɛ. Kä wur yal gat köör kɛ luaak. Kɛ ɣöö ya ma yɔr rɛy dhuaar ca wee rebel ya benä kɛ rebel Riek Machar ca wec bö. Kɛ ɣöö kɛn nɛy te ka administration kä te kap kɛ pier kɛn kɛ ji̱ kum kɛ ji̱ wuror. Cia liŋ. Ɛ wi̱cun yɛ wä lɛl yɔɔc ca wen ɛn ca ma yɔt ɛ ŋa̱t ɛ kä. Nɛ Riek Machar a ti kɛ ji̱ mec kɛl. Mi dee ja̱ŋ ɛ Gatwec Duel. Dee ja̱ŋ ɛ Luk Tuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee ja̱ŋ ɛ ɣän, dee ja̱ŋ ɛ ŋa, kac kɛ jɛ kɛn. Ɛ kɛ la ja̱ŋdɔ. Kɛ ɣöö ci kuän thiɛl thiɛl. Tëë ci puɔt kä Jubɛ cikɛ ri̱i̱ŋ kän kuan alɛ bi moc ri̱i̱ŋ tämɛ ti. Pen kɛ wä bi ca bikɛ tekɛ päl piny i̱ bi ca luak wä bikɛ te mal. Kɛn kɛ terrorist. Cikɛ organize, mi kɛ organize, ŋu cikɛ wä kä kumɛ diɛn, kumɛ gak kɛ. Jɛn ɛ cap kɛ kɛn kä ket guaŋ. Cukɛ duel kä läŋ wuni. Canɛ gak. Min gak kɔ jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Mëë lat kɛ gat wi̱i̱ duel kä ben a thuɔ̱k. Ciɛ jɛn ji̱ nɛy diaal, ji̱ luaak Kuɔth diaal, tekɛ pal la ɣöö Kuoth i̱ gaŋ nɛy da̱ŋ bärɔw tɔ. Naŋ kɛ ŋut cikɛ naŋ mi̱eth cäŋɛ da̱a̱n. Bia yɛ wee a nak kɔ, Riek Machar dhɔr a ya lat kɛ 4 million US dollar. Ɛŋa kam wä yio̱w wä yemɔ. Jɛn ɛ bia dee cäp ɣöö bia gat ma lual i̱ kɛnɛ gat duel i̱ bia kä Kuɔth. Kɛ ŋu cikɛ yio̱w tɔ̱rɔ kä tɔ diaal tɔ. So yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal in te kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ko̱r ɛmɛ naŋɛ nɛ Riek Machar te wä jiɛn kä Laŋken ca rɔ lɛl wuni wä kɛ wä yɔ̱a̱n gat wec duel mac ɛ kɛn. Ala wä cam gua̱n tɛ̈r yɛn in kulɛ nyieny kɛ kɛ. Palkɛ jɛ kɛn. Dee tɛth lɔaac dee lar ji̱, dee lar Yol Dak kiɛ dee lar ji̱ Muɔ̱t Tuat ɣöö ciakɛ joc ɣöö kɛn cikɛ kumɛ. Nyɔakɛ ni mi ci gat bi nä nɛ läk lo̱ri kä näk mac nyääl kä näk gar diaal, näk gar diaal ŋa̱cnɛ kɔn diaal. Ɛ jɛn nyɔakɛ no̱o̱ŋ ɛ kɛn. Mëë näk ɛ dhubat kɔn in gɔw. Ɛ jɛn nyɔakɛ no̱o̱ŋ kɛn ti nɛmɛ kɛnɛ. Wä guɔ yi wä fail ba wi̱c in rɔy wä dee cap rɔ näk kärɔ. Wal dee fail. Tämɛ luɔ̱c kɛ mac rɛy lɔɔkä i̱ kɛ wä bi lɔk rɔ bi näk kärɔ. Kä ko̱r yiëëdun lɔɔkä. Ɛ national agenda. Kiɛ ni kɛ dun ɛn diaal ku jiɛcni ɛn pua̱ny ja̱a̱n ɛmɔ. Ɛmɛ bäkɛ bä a guic ɛn bi rɔy gat i̱ tɛkɛ wur mi yal Tuuc Nyaŋ mi thia̱a̱c thia̱a̱c ni Tuuc Nyaŋ yɛ kumdun cɛ lön ni nɛy. Kuɛl bi thia̱a̱c yɛn walɛ. So dee jiön yɛ yɛn gaat ciɛn da̱k diaal. Nɛmɛ cɛ kän ca lar ŋun dɛŋ ni ɣöö wä ram mi ciendɛ bä tut Kuɔth. Ɛ ram wä ciendɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ kumɛ. Kɔmrɛ lut bä a yɛ. Mɔ ɛ kumɛ mi ɣɔw yɛ mɔ. Ɛŋu mɛ ba bi jan tho̱o̱c kä ɣak dɛm kä jɛ. Ɛ tho̱o̱c mɛ yio̱w security käp kä ɣak dɛm ben bi ŋa̱t ɛ. Den tho̱o̱c cany. Ma nhɔakɛ jɛ Riek Machar ɛ ben a nöŋ ko̱r kɛ wɛn a nöŋ ko̱r wɛk a nöŋ ko̱r kɛ wädär. Ma nhɔakɛ jɛ Riek Machar ɛ dhɔath bi ni nɛy. Ɛ dhɔath bi ni di̱t before 91. Mëë ci kum cop ca ka̱m ŋut lät ŋuk mëë tääk Riek kä kumɛ. Ɛŋu ɛ lät kä jɛ mɔ? Ɛ bɛ gat bi näk kɛ wäd, ba gat bi näk kɛ wädär. Ciɛn liak gan yak wi̱i̱ la wä mi thil luɔt kä yɛ. Na kä kɛ yuar ɣöö benefit mi ya thil ŋɔa bia wen ɛn ɛ ci na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Wän täk min kun thi̱n bia wä ci gɔw na kɛ ja̱a̱ŋ. Ta̱yɛ kɛ run nan thiec kä Jubɛ. What do you do? Ɛŋu ya lät kä Laŋken, ɛŋu ya lät kä Wuroro? Ɛŋu ya lät kä Köpɛ? Nothing. What do you do? Nothing. Bia bi go̱r wä bia gal lɔk bi te ci duɔth ti ci kään kä Jubɛ ti. Kɛn i̱ kä rɛy rin ikun bia bi nyɔk mat, bia bi nyɔk näk i̱ ya poc. Ɛ ram mi ben kɛ diec ɛmɔ. Bia ŋa̱c ɣöö kɛ cieŋ a ti yira dol rɔɔdiɛn cuɔrä kɛ päl. Ɣöö duuniɛn ya nyieth. Cieŋ gat wec duel ni dɔɔr kɛ ɣöö nɛ ci gat lɔkä bi li̱w, ci gat nuɔ̱ɔ̱rä bi li̱w. And you don't listen. Cia liɛŋ. Ba yɛ lueetdi. Ci wäl nyääk cɛ rɔ wi̱i̱ rɛy wec kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia lɔ, bi gat nuɔ̱ɔ̱rä, bi gat lɔkä, bikɛ lɔ gɔw. And you still claim for nothing. Ci gat lɔkä diaal yikɛ puɔ̱t kɛ ɣöö guɛc ni ɣöö tɔmɔ lat mɔ gɔakɛ. And you still la ɣöö cia ja buɔ̱m ŋäc yɛ. Gat in a ɣä kɛ guaŋ. Cakɛ ni baŋ. Täm ciarä nyuɔ̱th bia nap nyɔk näk nyɔk. Tɛk gat wec duel mi ci Riek Machar yɛn. Gatwec Duel ruac yɛ min cɛ ruac yɛ min ta̱a̱m cɛ la̱t yɛ. Gaar wuni kɔn yal ta̱nɛ kɛɛl. Cɛ lɛn lat yɛ cɛ lat kä media kɛɛliw mi nan kɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. And you still, you are against Gatwec Duel. Ɛn Gatwec Duel mi diɛ yɛ thil naath bɛ jɔɔy ɛn walɛ. Kä ŋa̱ la juɔc kɛ tɔ mi thiekɛ naath bikɛ jɔɔy ɛn walɛ mi dee ya Riek Machar mɛn daa dan kɔn diaal. Lun na nyir. जिंदगी जल्दी आगे बढ़ती है और हम भी। रेमिटली से तेजी से पैसे भेजिए। आज ही ऐप डाउनलोड करें। Protégez votre famille avec les alertes de lieu par Life 360. Cia Tut Gol, cia Tut Gol gaŋ cieŋ da̱k, cia juɔc ja̱a̱ŋ. Cia Mayaŋ kɛ luaak gaŋ cieŋ da̱k, cia juɔc ja̱a̱ŋ, tämɛ cia rɔ nyɔk. Kɔn diaal kɛl. Hello. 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 Yes. Eri, Diongo. Mal ŋuɔ. Lɔlɛ, mi dɔy, ti duel wal. Yɛ te duel wal, ta̱cɛ. Oh, ti jɛ. Ama ŋu mi tɔk pieri. Makɛ cuer nɛ Riek Machar cuer kɔn lɛ tor ri kɔn. Ca nɛ kɔn yan macɛ kɛn mi war kɛ wä där kɛ thɔak wat. Oh, ama joy. Ma kɛn kun nɔŋ kɛ wä där mi kui̱ kɛ thɔak la luaŋ ba ni wä. Ca wä nyɔ juɔc bä kɛn dee bor. Wä dee bor kɛ thɔak ɛ wi̱ci. Ɛn dee bor ŋa̱th kɛ kɛn yɛ kɛ lɔ wä nyɔ juɔc. Oh. Ŋäl ta̱a̱ kɛ media. Dun yɛn ya nyieth. This time thilɛ misleading, no misleading. Cia na bi ku wi̱i̱ ja̱ŋ wä wi̱i̱ ja̱ŋ kɛ ɣɔl ɔ wa mi kɔn ɛ ja̱ŋ kɔn diaal ja̱ŋ kä mi kɔn ɛ nuɔ̱ri kɔn diaal nuɔ̱ri ɛ kac kä yɛ. Ya nyieth juɔc. Dak yɛn cɛ diɛɛr luaŋ ciaŋ kam ni kɔn. Liŋ rɔ ji̱ thiɛɛk kɛ dee diaal. Kä ca dee gɛw ran. Wec dak ci ben dee gɔaa wec bal kä ram piny Sudan. Tɛŋ a yi wec dak yɛn lueel. Yɛ ko̱r a wa dak yɛn ca dee lip tekɛ kuɛl a ru. Nhɔk a maar lo̱k a ni ram ci döŋ yɛn. Täämɛ ba kac bi kac ba wut mi cɔal i̱ wut mi cɔal i̱ Dak Kueth kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Tunyaŋ bakɛ bi nyɔ target i̱ ba wee kɛ ja̱a̱ŋ. Kä wal pua̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Tekɛ kɛ run na̱a̱ŋ dhiec kä Jubɛ. Wee ci kulɛ wä puɔt na yiëë da̱ŋ ni kuan kua ko̱n kua wuɔl wä inside kä ɣa̱ di̱th cikɛ te guäk ko̱ri. Cikɛ te guäk ko̱r mɛ ciɛn lɔ wä lar wä thil ram mi bi ko̱r wun nyɔ tëër bia nyɔ. Wä ko̱r mi thil benefit. Benefit ɛ lia̱a̱. Only benefit that you get, we the Lou, we get from the Riek Machar government, only death. Only death ya jama. Tämɛ gat Machar tɛkɛ sijin nɛɛkɛ tin. I̱ tɛk jäl kɛ rɔk rɔk i̱ nar nyɔn näk yikɛ poc. Aŋa lärä kä mɔ. Jäl kɛ wuɔth ŋol ŋol yikɛ poc. Bia kä Lɔw jɛ. Ni da̱a̱n nyɛ Lɔw da̱a̱n ɛ ka nyieth bi tetnɛ. Lɔw yɛ ben ɛ duŋ ŋak rɔaadɛ yia poc. Bia na kuɔk ɛn nɛ ina dee ja̱a̱ŋ cäŋ ɛ dan ɛ ci biör a thuɛ li̱w Riek Machar ka ruacdɛ nɛn. Wec mɛ wec ɛ biör a thuɛ dee ciɛ kulɛ dee nä. Kanɛ nɛn yɛn ya yɛn Nuäri i̱ puc. Bia na kuɔk tɛk kɛ kumɛ da kumɛ Nuäri kɛ rɔ weth a ɣɔth tuɔy. Kä Riek mɛ tɛk kä Pagak ram mɛ ŋa̱t kä. Ɛn wur yɔal i̱ gat i̱ yɛ secretary dɛ. Dhiom a thok. Cuɛ wee lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ. Ti la ri̱ŋ dɛŋ jɛn ɛ ci na nä wä mec nɔŋ ɛ China kä kän te kä ɣac ɣöö. Bia na kuɔk ɛ ŋɔth ŋɔth ya puc ŋa lär yɛ mɔ. Nak nak ɛ kac yɛ ci tɛk ɛ mi nak nak ɛ ja̱a̱ŋ. Kä wal yɛn ɛ ja̱a̱ŋ pa̱nykun. Kui̱ ɛŋɔa na gat lɔk ɛ kac. Ina te ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ti bä ni te ja̱a̱ŋ, ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ nikä. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä wa̱dɔ. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä yuayɔ. Mi go̱rɛ ja̱a̱ŋ ŋu kanɛ wä kä wurɔ kä kanɛ wä kä pajudɔ. Kä jɛn guändɛ ja̱a̱ŋ thi̱n. Dee ja̱a̱ŋ wa luk tuɔ̱ŋ ɛn tuunya. Ɛ ya puc. Ɛ cia rɔ kup dol kä kɛnɛ US ɛ la ruacɛ kɛ wäär kui̱ nɛy yɛ. Yɛn muɔth thi̱n in thim ŋa̱c yɛ. Cia mɛ ko̱r ma yɔt yɛn cia mɛ te ko̱r. Te duɔl rɔ tɔ̱ i̱ gat wi̱c yɔt kɛ mac cia mɛ te ko̱r. Ɛŋa i̱ mac mɛ yɔt kä yɛn diaal tɔ̱ te bia rɔ bi dol kɛ kɛn ɛn US. Kunɛ kui̱ ŋäcnɛ ɣöö lat ni ko̱r lat ni mu bi la i̱ bia yiëëth kɛ Kiir. Ɛn ko̱r gua̱l ɛ luɔ̱c nɛy. Ɔ duɔ̱ɔ̱r ɛmɛ bakɔ jal kɛ ja̱ŋ ɛ bak bi raan la gɔrɛ ɣän ja̱ŋ. Dunun a nyieth. Ni ɛn ja̱ŋ go̱rɛ ji̱ kuɔn a thi̱n ɔ bi nɛy diaal ɛ ja̱ŋ ka dunun a nyieth garɛ. Buɔ̱ny cam ɛ mi̱eth bia nhɔk yɛn ɛ ja̱ŋ buɔ̱ny ci kuän wun thil bia wee wun a nyieth kɛ ja̱ŋ ja̱ŋ ni ŋäth. Kɛ mi canɛ ga̱a̱y kɔn Nuääri kɛ lɔ̱ŋ mi thilɛ ciɛn da̱ŋ dee ciaŋ nyuɔnɛ bi dueer. Dee rol jiɛk piny murorɛ piny da̱ŋ yɛn kɛ li̱w ji̱ wa̱a̱ mi cikɛ jiɛn kar ciɛn da̱ŋ dee car kɛ dee tim dee wec ɛmɔ lɔ cieŋ Murle kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ba ti̱t ɛ gɔaa. Da̱k yɛn cɛ diɛɛr luäŋ ciaŋ kam dee kɔn liŋ rɔ ji̱ thiɛɛk kä dee diaal kä ca dee gɛw raan. Wec da̱k ci ben dee gɔaa wec bal kä ram kui̱ Sudan. Bɛ ŋa̱c i̱ kui̱ da̱k yɛn lueel ji̱ ko̱r wa da̱k yɛn ca dee lip tekɛ kuɛl a ɣöö nhɔk maar lo̱k ni ram ci nöŋ yɛn. Lam Tut ci, Lam Tut, you said. Adun guaya. A ci jɛy ba jɔl i̱ kuɛn ji̱. A lam tut you mean, you say, lɔ lat ji̱n ci, you mean to unite us as a Lou, not divide us. Dee kɔn jɛ kɔn kul divide kɛnɛ yual kɛ mac kɛ ŋa̱a̱ni kɛ Lɔw. Nɛy tin gua̱n a duac mac kɛ wä der kɛ ley. Cikɛ bä kä Bentiu, cikɛ bä kä Nasir, cikɛ bä kä Wulaŋ. Kɛ Lɔw. Mi thiɛm mi kɔn divide, how and why? Wa Gatwec duac mac kɛ wä der kɛ wal Gatwec ni rɛy jalathni i̱ kɛ wä gaŋ wä bi nuɔ̱ri bi Lɔw ken yarɛ näk. What the unity that you want? Unity banɛ unite kɛ Riek Machar wal not all us Lɔw. Lɔw mɛ ka Riek Machar ca Lɔw cikɛ nyuul akɛn. Ɛŋa lär yɛm. Kuɔrɛ nyin nyieth inɔ nyieth inɛ. Mi wiaa nɛ wä luäŋ a wiaa nɛ joc ya bakɛ wä mi wakɛ ja̱a̱ŋ wä luäŋ kɛ nööŋ bakɛ yɛ joc. Kui̱ ŋuani. Ɛ 96 mëë ci kat mëë ya Taban ya joc nɛ kɛnɛ jep ni wä nööŋ. Ɣän ɛ jep nööŋ kä köpɛ. Mi wiaa nɛ wä luäŋ a joc bakɔ ja̱a̱ŋ wä nööŋ kä rɛy lɔkä thilɛ guɔ̱m ci bi thi ja̱a̱ŋ. Duundun a nyieth. Kä wä nɛ wä luäŋ a banɛ ŋuan lɔkä da̱a̱k bakɔ yɛ joc wi̱c. Kuɛ yɛ ŋuan. Luɔth kɛ Lɔw bi cap Lɔw bi tɔ̱ mal ciɛ liɛŋ ya puc. Ben ti thuk duëliken ca kɛ lar yɛ kä thumdan ca wei. Da̱ŋ yɛn nɛ mi duŋ ti da̱ŋ ciök. Yɛn nɛ kɛl ɛ buɔ̱m Lɔw Nuäär ciɛ da̱ŋ kä kɛl ciɛ dɛɛrɛw. Kɛ lɛn tëë di kuɔl a di. Päl rɔ piny ba lar a gɔaa. Liŋ dee thum päl wa̱a̱ny wa̱a̱ny. Kuɛl na thia̱ŋ ɛ jɛ gɔaa tëë kɛn nɛy tin la wee ɛ da̱ŋ ɛ diɔ̱ɔ̱ŋ. Da̱ŋ rum diɔ̱ɔ̱ŋ. Da̱ŋ ɛ jɛ kɛn kuɛl a ɣöö ciɛ da̱ŋ kä diɔ̱ɔ̱ŋ ɛ da̱ŋ kä ŋuan kɛn a gua̱n lɛɛŋdiɛn rɛy diɛn. Here's a thought. Shouldn't the person that takes all the photos get to be in the photos sometimes? Too? Bä i̱ ɣaat, bä i̱ ɣaat, ya. Score up to 50% off new trees and returning faves at Michael's. Plus, get free decorating supplies with BOGO deals. Let's fill your space. Wɛla ɣöö ciɛ da̱k kä diɔ̱ɔ̱ŋ ɛ da̱k kä ŋuan kɛnɛ gua̱n lɛɛŋdiɛn rɛy diɛn. Wɛlɛ ku kɛ la dhiec. Ma lo̱k wɛ cuarɛ ji̱. Jɛŋ a duɔ̱ɔ̱r kɛ thuk wɛlɛ dhiec. Cuŋ kulɛn wɛ ya da̱k kɛnɛ yol da̱k kɛ bo̱r da̱k kɛnɛ liɛw da̱k yɛn. A jɛl kɛ kɛl kɛ rɛy diɛn cuŋ kulɛn kɛ ŋa̱t. Wɛlɛ. Kɛ ti diaal ɛ ti ba rap cɔl kɛ ji̱ IO kɛ ti cikɛ ji̱ IO mëëdan. Bä IO dɔ̱ŋ ya dämaran kuany bɛ dɔ̱ŋ kun a bi cɔl kɛ IO mi yɛ kuän jɛ. Mi yɛ kuän jɛ rap bi cɔl kɛ IO. Cikɛ puc. Ɛ kɛn dee Lɔw bi dee yɛn banɛ Lɔw dee kɛɛl kuɛ yɛ ŋɔa. Mi ja̱a̱ndun ɛ ya Gatwec Duel ɛ ya Gatwec Duel ɛ Gatwec Duel bɛ te naath in duer ɛmɛ. Kä Gatwec bɛ rɛy lɔkä. Duundun a nyieth kä bakɔ ŋuɔ̱ny ja̱a̱ni. Bia ŋu lɛl kuɛ yɛ ŋɔa. Wee ya kuän jɛ bia wee naath rɛ Junubin. Wee ci kuän thil bia wee naath rɛ Nuääri. Ɛŋa lär yɛm. Riey känɛ yɛ kɔn bo̱o̱k gɔaa bɛ yɛ bo̱o̱k gɔaa ni ti. Ni ɛ ɣän bi wän ɣän puɔ̱nydä bä la wa nyuɔn namɛ ɣi̱ luaŋa ba liɛl ɛ bo̱. Wee duŋ ni a nyieth. Kuɔn a ti can bi go̱r. Kuɔn a jäŋ mi thil kɛ naath. Cäŋ thiec raan ku dɔ̱ŋ yual ɛ di. Diɛ gua̱n nɔn wä jiɛ yual ɛ cuil. Diɛ gua̱n nɔn wä jiɛ yual ɛ akɔk. Kä bia wee nyiec nak ɛ ja̱ŋ ya puc. Go̱o̱r tɛy mi̱th bia wee ŋa̱t ɛ. Go̱o̱r ɛ wee bi Gatwec Duel li̱w ɛ lɔc jiääk. Ci mëë ci kuany lat jɔɔk li̱w kɛn ɛ kɔaŋ col. Kä yɛn kɛn yɛn naath. I̱ tëëkɛ Nuɔ̱ri dhiɔp mi la what kind of Nuɔ̱ri dhiɔp? That is that. Li̱w di̱tkun yɛ ley. Wur kɛl bɛ yɛ liɛl ŋu? Wur kɛl jɛ dee nä gaat Nuäri diaal ya puc. Dayɛn a jɛl kɛ kɛl kɛ rɛy jɛn cuŋ wul kɛ ŋa̱t. Thukul tin dit kɛ da̱a̱n dhiec. Bonja, I'm calling you. Yɛn gat ya ku, te cia ko̱r kap pier mɔ. Ta̱yɛ Winjil nya. Mi kuɛ Winjil kɛ thok bunyni. Ta̱yɛ kɛ riɛk. Cia na bi ka i̱ tɔ̱ kɛ ja̱a̱ŋ, i̱ tɔ̱ kɛ, i̱ wä na ja̱a̱ŋ. Ɛ nyieth ɛ kac. Thilɛ ram wä ja̱a̱ŋ. Mi cia wuror bi bö, mi cia wuror bi yuan mac. Yɛn dee pälɛ gat ko̱r kɛ luɔk. Gat ko̱r bɛ nɛɛkɛ cɔl, bɛ yɛ dhil bö. Kɛ ɣöö gat ko̱r ɛ government. Ɛ näk cia näk gat wec duel jɛ nhɔk gat ko̱r ɛ jɛn a kulɛ jiɛn gat ko̱r kɛ kumɛ. Kä kumɛ dun yɛn ji̱ a i̱ ɣöö. Mi te gat ko̱r kɛ luaŋ ya te luaŋ wä bɛ dhil bö. Ɛ cuarɛ wä dol ɛ ci ca na bö. Kɛ ma kalaŋ kɛn bö mɛ thim ya lɛl kɛn. Ɛ kiɛ duŋ la tɛr ko̱r mi yɛ kɛn ɛmɛ ma kula guan cuŋä. This is a terrorist kɛn. Ci kɛ kumɛ. Kumɛ näni jɔk ga̱a̱c kɛ jal kä Khartoum i̱ ji̱n ɔ inspector police kä cua ran bä kaŋ kɛn cua ka̱m däman. Kä ba wee tɛk bi ma cieny Riek Machar bɛ ŋu cieny cäŋ runy cäŋ bɛ kɛ raar kuɔrɛ wan wi̱i̱ kɛn cieny bɛ ŋu cieny jɛ. Cɛ defense minister ca ciekdɛ ci ŋa̱t ɛ police ca ŋa̱t ɛ ci ŋa̱t ɛ min ɛm ɣaac kɛn ɛ ŋa̱t diaal kɛ gaat dhɔaariɛn. Kuɛ la ŋu bɛ cieny ɛŋu la different diɛn kɛnɛ Kiir ɔ. Ŋun nɛŋ puɔth Riek Machar kɛ ɣöö i̱ ba bi dhɔl lɔk, bi dhɔl lɔk bä gaatkiɛn bi li̱w. Run wun ya nyieth. Cia gat ni kɛ guaŋ tɛm bia gat run nyin bia bi nyin ni rɛy dhɔaariɛn ni rɛy lɔkä. Ca yɛ lueek kä yɛr kɛ puɔth run nyin ŋuan. Ruac wuni panɛ, wuni panɛ party ni. Ma di̱t lɔw kä party ni cia liɛŋ. Panɛ wä kɛn party go̱r rɔ. Ram bi thiek cie man mɔ rɛy lɔkä banɛ yɛ wä jɛ ka dun ni a nyieth. Ram mi jal rɔ ti gat guan mɔ bɛ jɔy. Hello? Malɛ. Man mɔ gɔaa lɔŋ. Ɛn i̱ mɔ. Man mi di̱i̱t. Ɛn i̱ ya bun mal jɔ. Ɛ ya bun, ɛn i̱ ya bun mal. Oh yeah, in a good mal. Ba even purbo la. Yang la luang cɛ la wa jan cara wan. O de ya kai ni mo diel. Okay. Yeah, kɔ bin kɛ ruac nan la di. So cɛ thok bä yɔ liŋ bä. Cu ti ŋuan yɔ liŋ. But kanɛ confirm gɔaa. Yeah. Nɛy ti kɔn yɔt nɔŋ ta pur ni ti nɛy ti liŋ gɔaa bä lɛ yɔ bä yɔ yɔt. Okay, kä ŋa̱n a kua kuën yɛ o. La nɛ Riek Machar, Riek Machar ta̱a̱ kä mobilization rɛy lɔk kɛ rɛy ni̱n diaal a ti. Kɔn ɛn kɔkiɛn kuanɛ jɛ kui̱. You know. Ca kɔn ɛ kɛn kä Canada and US, ɛmɛn Australia. Ɛn thok duŋ ŋädiɛn ɛ ɣöö ba Gatwec Duɔl yuan mac ɛ kɛn. Ca Gatwec Duɔl, ca Tut Nyaŋ yuan mac ɛ kɛn. Thiaŋ kɛ wäär ɛ kɛn. Kä Kiir kɛ ka wa̱a̱t kɛ wäär. Wan mi wä ba kɛ ɣöö ɛn area kä bɛ nɛ ŋa̱t, kä bɛ ji̱ kumɛ. La wä kä bɛ nɛ Kiir Mayardit. Ca riathkiɛn ca cikɛ bi bok kä Kiir wec duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n. Kɛ ɣöö area ɛ duniɛn kɛn administration kɛ liŋ ɛ duniɛn kɛ ji̱ kumɛ. Ɛ kɛn i̱ tuɔɔk dɔr. Ala ɣöö ɛn ko̱riɛn ca päl wä bikɛ wä kä wa̱a̱n te nɛ Kiir thi̱n. Ca päl wä bikɛ wä kä Yuay te nɛ Kiir thi̱n. Ca päl kɛn wä bikɛ wä kä Wuror, bikɛ wä kä ŋa̱t, wä te ŋa̱t kä thi̱n. Ca mac bi yuat Gatwec Duel. Ala ɣöö mɛ kumɛ wi̱nɛ na cä kɔn nya tuŋ go̱o̱ŋ ker biɛl, cä Thiec Gatwec kɛn diaal kɛn gat kɔn la gat lɔk diaal ti. Kä mɛ kul kɛ rɛy ni̱n ti kul kɛ te duɔl i̱ ba Gatwec Duel yuan mac ɛ kɛn. Yeah. Yeah, ca liŋ, Gadil, ca liŋ, Diango. Thank you. Oi, ben yal. Dee ben nen bä, but guan wä ben go bä ruac ri la tɛmɛ. Kä cie manɛ kɔn, cä Gatluak nɛn bä cɛ ruac bä lɛr bi. Ka ta̱a̱ lɛr nin kanɛ liŋ gɔaa, but Gatluak thiec ni question ni. Yeah. Ka I think kuɛ rɔ mac ni na tëë dee yɛ kɔn thiec ni kɛ nhiam gɔlä. Jɛn ɛ cua ben jiö ji̱n i̱ lat puɔl ɛ jay ɣöö cu Lɔw diaal cu wä bap. Cuɛ ben puɔl ɛ jay cuɛ ben lat. Yes. Ŋuɔ̱n ni cɛ Lɔw cɛ kɛ accuse kɔn Lɔkä. Kä täämɛ mi loc na jɔk, yes, ɛn ti ti tuɔɔk ɛ ti ma kua̱r Lɔw ma tekɛ thi̱n. Ka̱th yɛn kuäär US gua̱a̱mɛ. Mi ŋäcɛ mi ciën ɛnɔ kɛ tuɔɔkɛ. Kä la rum kɛ rɔɔdiɛn bä kɛn kua̱r kärɔ̱. Kä ŋäcɛ jɛ mi ciën ɛnɔ. Ci duɔr kɔn dee tuɔɔk cäŋ i̱. Ci kɔn ɛ gaŋ ni bum ɛ tet. La ɣöö cɛ rɛ ni kä na lätdɛ. La ɣöö dɔ̱ŋ inɔnɔ gaar i̱ dɔ̱ŋ cɛ rɛ del nyɔk tuɔɔk. Tämɛ jɛn ɔn ca wä yɔn a mac kɛ wä där. Ɛn i̱ nɔnɔ, ɛ tämɛ, gaŋ gaŋ jɛ. Ɛn ɛ gua̱a̱th nan tekɛ te diaal thi̱n tɔ̱. Ɛ kɛn kɛ yɔn mac. Rɛwdɛ bä, mi lat kɛn ɛ ɣöö i̱ Kitgwang tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛŋu mi bä kumɛ, ɛŋu mi bëë kɛ mɔ. Ala ɣöö bɛ Kitgwang bɛ ben bok kɛ riey nhial ɔ. Kä tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Okay, rɛwdɛ. Ɛŋa mi te kä Jubɛ mi a yiɛn ɔ? Ɛ kuäär Kitgwang. Kiɛ ɛ kuäär a ɣöö a derɛ surrender Riek Machar. Ɛn ji̱ dia yiɛn ɔ. Nɛkɛ dee kɔn i̱ Arab bar. Pal ma̱a̱cni, ŋa̱ni, yiëë da̱a̱ŋni. Whatever ka ti kɛ tämɛ tha̱a̱ŋ yɛn. Pal ma̱a̱c dɛɛŋ ca bi jakä, pal ma̱a̱c dɛɛŋ ca bi jakä mi di̱i̱t. Ɛ wee ci wut tɔŋ a bi nööŋ, i̱ ben a bi lɛl ni jɛn la nhɔk wä lɔw bɛ gaŋ. Mëë dan ɛ te na kɛ riɛk kɛ bär, nɛ nä gaat kɛn ɛmän. Lo̱k ɛ wee wee do̱ri cua cäm ni do̱ri ɛ kumɛ dä. Ɛn mi den a bi dhiet ɛ yɛ puc. Bɛ wee bi lɔk rɔ nä bɛ gɔr nyieth ɛ ŋa lär ɛ yɛ. Okay, ala ɣöö ɛ jɛn mi ciën ɛnɔ la nɛ ca ɣɔn. Tɛmɛ te kɔn kɛ rundan dhieec. Laŋɛ kɛ. Ca go̱r ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi nuɔ̱ɔ̱ri bar näk rɔ. Ɛn yɛ ko̱r tɔɔrdan yi tuɔɔk mir mir. Kɛ mɛ tɔɔrdan yi tuɔɔk kä Kitgwang, kä mechanics. So that's the only thing sɛ kɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk. Kä Kitgwang cä kɛ go̱r bä. Cä kɛ go̱r bä bɛ nyi̱i̱ kɛ. Lakin dee mi jɛ ku gɔaa ɣöö ya ku tuɔɔk ni ɛn wi̱i̱ bä. Cɛ gɔaa bä ɣöö ciɛ tuɔɔk ni ɛ luk ba yä. Kɛnɛ yɛn tuny jaŋ. Cɛ ku gɔaa kui̱c, cɛ ku wä pit. Ala liɛŋä kä wuri yual i̱ nyuɔn bany. Cɛ ku wä pit. Min dɔ̱ŋ dee lar nɛy diaal ɔ kɛn la Lɔw. Ɛ jɛn wec ni yia nɛn ɔ. Ani ram wä tharanɛ, bi ram wä tharanɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ. Ci nɛy ɣɔn kɔn i̱ ɣöö kiɛn ɣöö dee na lueek a the kumɛ. Nɛn cia liŋ. So cia rɔ manɛ thi̱n mɛn ni dit kɔn in dɔ̱ŋ, lɛ yɛn kua̱r in ku yɛn gaat män tɔk kiɛn bä ku yɛn lɛ ruac bä kä cia rɔ manɛ thi̱n ɣöö cia wä kɔr dee muɔɔr kun. Kä ŋäc yɛn ɣöö wut di̱t rɔ yɔl gat wec duɔl a jiök yɛ nɔ thil ram mi guurä. Ram mi guurä ɣöö cɛ kumɛ liŋ. That's it. Nɛy ɣöö kiɛn. Yes. Mɛ dan yɛ tha̱a̱ŋ nath a ruc ci kä jɔc kä a i̱ ɣöö Riek Machar. Kä tha̱a̱ŋ nath bɛ jɔɔc ɣöö ji̱ ci ciɛ man kiɛn nɔŋ ca guɔth lɛ jiääk kɛn. Täm ya rɔk lɔ bi nyuuth kɛn ɣöö kɛn dee a ji̱ i̱ dak a nɛ Riek Machar. Inɔ ɛ jɛn nɛɛni tämɛ la ɣöö gɔ̱a̱r i̱ lɔkä. Kua i̱ lak badu. Ɛ jɛn tuɔɔk thok mi kä Nyirol Bok kä Uror. Ɛ dee ni la dee ni kiɛn. Bakɛ li ndal wä jiɔk ɛ yɔt ni ti mac ni gölä. Mi ca ku jiɛ kɛn ɣöö in ba ku nyun kɛn. Ɔ diɛw jɛ ɣöö ram bir nyɔk päl nyuɔn tämɛ ɣän bɛ ku guic guic dee gari. A biakɛ la ɣöö kä diaal kuɔnɛ thi̱n. Bi ram mi wukɛ pa̱a̱t mi go̱o̱rɛ kä bi ram mi wukɛ pa̱a̱t mi go̱o̱rɛ. Ɛ ɣöö gaŋ kɔnɛ kä luäk kɔrɔ mi ca duer. It's fine. Tämɛ mi dɔ̱ŋ dee lar. Dee lar ɣöö ɛn ɣa̱c ɣöö mi lɔa. Ay ɣöö under surrender Riek Machar, whether ji̱ lɔa kiɛ whether ji̱n ŋa. So which mean that ci Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nhɔk go̱o̱r ni ɣöö bi na rɔ dee. Ɛ jɛn ɛn diɛn ɛ ɣöö bi na rɔ nä. That's it. Yeah. Mi nhɔk jɛ, mi nhɔk jɛ, mi nhɔk Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛŋu ci duŋ wur mi yɔl i̱ Malɔŋɔ. Kɛ duŋ wur mi yɔl i̱ Kɔl kɛ duŋ ŋa ja̱a̱ŋ diaal i̱ thiay. Ɛŋu cikɛ naŋ ɔ? Ɛŋu ci naŋ idea mɔ? Bi yɛn ɛn mi rɔ wi̱i̱ yɛt bä. Ala ɣöö ɛŋu ci dun yɛn naŋ bä mi jɛ wä tämɛ ci wä mat kɛnɛ gat diɛn an yɔal ŋu cual i̱, kɛnɛ Cirilo, kɛnɛ Cirilo. Cirilo. So kärɔ ɛŋu Nuɔ̱ɔ̱r ci dun rɔ kiɛn liɛŋ kärɔ. Why ɛŋu mi ci Lɔw kɛnɛ Jikäny carɛ liŋɔ kä nɛ kiɛn kɔ kiɛn kɔn dɔŋ. Ti dee pa̱a̱t ni go̱o̱li. Nɔnɔ ŋu cia guic jɛ. Kä cia nɛn bä ni kä Bentiu bä täm carɛ liŋɔ Bentiu wee liw. Bɛ ya lɛl cäŋ ɛ kɛn bul ni ca wee ni nɛ bar yɛ lɛl ni ba lɛl ni täm kä ni gɔaa täm i̱ tut ka yɛ luny jɔk la kuɔr. Kä ɛ puɔ̱ny ɛn dɔk ni dhaadu cikɛ wä ko̱r bä rɔ bä ti ram nyiŋ kɛ ram ɔ. See? Yɛn i̱ stupid ni yɔl Lɔwdi kɛ Jikäny di. Ala ɣöö gui yɛn mi nan gui yɛn ɛ ɣöö bi bia nä rɔ. Ti kɛ ɣöö jɛn ba yɛ moc ɛ kɔm ni Riek Machar rɔ. Wa gaarɛ kä mi moc na kɔm ni bä jɛn Salva wä gaarɛ. Ti ɛ puɔ̱nydɛ moc ɛ kɔm kɛ tet bä Riek Machar ɛ Salva. Mi ca moc kɔm kɛ tet why kun dee luäŋ ɛ yieen ɔ. Dee luäŋ ɛ yieen. Ca dee luäŋ ɛ yieen. Min lɛ la Bɔŋ Ja, Bɔŋ Ja ga min di̱t da. Min di̱t ga kɛ. Ana lim tawal ya. Min di̱t Bɔŋ Ja. Ɛŋun a ŋɔŋ ran ɛ duda man nɔ. Ɛŋun a ran ɛŋun a ko̱dɛ man nɔ. Luäŋ ɛn ko̱dɛ man pälɛ ko̱r a man kuɔlɛ tɛkɛ tɛr kɛ jɛ mɔ. Ɛ jɛn gua̱l lar wärɛ kɛn puɔ̱nydɛ nɛ duŋ ca war kulɛ yuan macɛ kɛn ci gua̱l kulɛ jiɛn. Ɛ nɔ gar damɛ ya dee wä gar yi wä ja̱a̱n. Yɛn go̱rɛ ba lat lakin dämɛ la ɣöö ni wun la ni la Tunyaŋ la ni kɔn a jiök ɣɛy ɣɛy ɣɛy. Now Tunyaŋ ba support. Ci ŋän ba support mi ɛ lä ɣöö ba support a ɣöö ɛ kärä naŋ. Mi ŋa̱r mi tek mi ɛ yur lat kɛ kɛn dɔ mi tek kɛ wä päth ni ɛ yur lat kɛ kɛn manɛ kɛ lat ɛ nyieth. Mi wä gat rɔ nä ɛ jɛn gɔaa ni jɛn let us do. Tɛ guamɛ a dee ci kit guaŋ ni kɔkiɛn tekɛ thi̱n tɛ lɔw ni kɔkiɛn tekɛ thi̱n. Luk ba yɛ a wukɛ wee dan go̱o̱rɛ. Kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bä dee kɛ luɔth bä dee di ŋuɔ̱n dee luɔth bä ɛ luk ba yɛ. So kɛ ɣöö cɛ go̱o̱r nɔ, it's fine, rɔ nakɛ. It's good bä ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ bä ɛn kuɔ̱r lɔkä bä cɛ pɛn kä däman. Kä ŋot ɛ näk ɛ kɛ ciɛn da̱ŋ ɛ cɛ däman luth. Cɛ ku däman ɛ support cɛ däman dee lɛ luɔ̱p bä ɛ ɣöö ma mi yan dɛ kuɔ̱r kɔn ji̱ ɣä ma ci kɔn ciɛn da̱ŋ dee lɛ näk ɛn ɔnɔ bä dee yi ti ca̱r kä kɛ. Kä ma mi cikɛ wä kɛ lɔc ma pal kɛ pieri ma jɔk. Dee wä dee puɔ̱t ma jɔk. Ɛn jaŋ ni dee no̱o̱ŋ dee käni ma jɔk no̱o̱ŋ. Mi ɛn pieri ɛ dhɔr gal wath thɔa puɔ̱ny ɛn dhɔr gal wath. Kä ci ma jɔk go̱r wä i̱ bɛ na no̱o̱ŋ thi̱n. Kä bäkɛ bi ruac i̱ te wä kɔ ja̱a̱ŋ kä pieri. Dee ja̱ŋ wa gat wec duet. Wɛ ɛ ɣöö wular jɛ ɣöö di kuɛn ɛn ɛ wɛɛrɔ. Ɛn dual mi ɛ kuɛn gölä cɛ man gat wec wä kuɛn. Ɛ nyɛ jäŋä ala ɣöö ɛ jɛn dee moc jɛ. Kɛ jɛn ɛ moc jäŋ ɔ. Ɛ? Wurɛ kä mi ca yika ciöt ɛ ŋa̱c ci ma ja̱ŋ rɛy lɔkä mɔ. Kan Salva puɔ̱nydɛ, dee puɔ̱nydɛ Salva puɔ̱nydɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä mɛ nɛ tämɛ. Jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mɛ yaŋ wä gat rɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ yaŋ wä gat rɛ gat ja̱ŋni. Ca yɛ nɛn kɛ. Kä mi jiö yɛ mal mi la thiec yɛ tämɛ kɔn a mislead kɛn. I̱ wä na ja̱a̱n kä kɛn wä ci wä ja̱a̱n tɔ. Ɛ kɛn tekɛ 5 years kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Tiɛn cam kɛ yio̱w kɛn mi yio̱w kiɛn da̱ŋ. Cukɛ kulɛ puɔt ciek kɛ kuɔn kulɛ riɛŋ kɔakni. Tämɛ kuan a rɔ bi nyɔk kui̱ mi kɛn yio̱w puɔt. Mi kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ. Yio̱w dee 3 billion ɛ kɔn kä ca nɛɛkiɛn cuakä kär ju kɛ to̱ŋ. La dee 3 billion kä ti kɔn tekä Nairobi. Ti Nairobi ca ji̱ corruption. Kä kɛn kua corrupt kua change. Kä kɛn they corrupt. Who are them? Ɛ nyieth yakɛ. A nyieth wurɛ na nyieny na nyieny. La wä ba go̱r walɛ ɛ ji̱ kit buɔ̱ŋ ba go̱r walɛ. Ba ko̱r a tɛrɛ thil mi gaŋ yɛn this time no. Wurɛ mi ca gar kɛ luaŋ ɛ luaŋ kɛ jiäŋ kɛ ɛ kä bä ɛ kä ba kɛ juɔc bä go̱r kɛ bi wä dɔɔr wä thiek kɛ dee ni. La wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ ŋaŋ i̱ la wä a bok. Ŋut dee la wä ruut ba a bok. A bok. Cɛ bok. Män nhɔakä lɔw kɛn a ciɛ kɛn ɛ thuɔ̱k lɔw kɛn rɛy tuɔɔc wä lɔw bi thun ni kä walgak ni kä ŋa̱t kɛn ni kä mɔtɔt kɛn. Dhɔl lɛ diaal ɛ gat kɛn ɛ kɛn kä thuɔ̱k ɛ mɔtɔt. I̱ kɛ ɣöö ca mäc kiɛn bi käp mäc tëë kual bi gaŋ kɛ. Kɛn ɛ cuɔk juɔc män dak kueth cuc da̱ŋ kueth cäŋ duŋ thil wä man nakɛ buny. Dak kueth dee te tekä. And they started today nyɔk yɛ nyɔk kɛn yɛ puc. Ɛn nɛ mi cikɛ bi lac bi raan ɛ jɛ bi ga̱r an a can in do̱r mɛ. Biɛ Kuoth lɔk yɛ kam nɛy kɛ ɣöö ka yɛ gat wec duel cɛ rɔ gaŋ juri i̱ kɛ ɣöö cia bi li̱w. And you still ciɛ ji̱n gat ba yɛ dee wä nhɔk ji̱n. Ci gat wec gat kɛ ba̱ny piny. I̱ kɛ wä bia lɔ tek. And you still kua ruany i̱ nar näk. Wanɛ thi̱n. Nɛy ti ŋuan ni kɛn wi̱i̱ ba nɛy ti kui̱ ni kɛn wi̱i̱ ba kɛ juɔc raar. Mi wi̱i̱ a nɛy wä juɔc bakɛ rɔ wä nööŋ ja̱a̱ŋ bakɛ yɛ bi juɔc wi̱i̱. Kuɛ yɛ ŋɔa. Mi ja̱a̱ŋ kun ɛ däk a kɔn ba kɔn jiäŋ pay nhɔn tämɛ. Ka dundun a nyieth. Wee camɛ yio̱w ja̱a̱n ni bia wee kɔn Junubin. Wee ca wä ŋic ca cuer wun wä ŋic bia bi kɔn ɛn ɛ kɔn Nuääri. Nuääri ŋäth. Nɛmɛ jɛn ɛ kut depend kä Riek Machar. Ɣöö ci gaa lɔk rɔ bi nyɔk nyɛ can. Ɛ nyakɛ guic nyakɛ nɛ baŋ. Ciɛ mɔ kɛ can kä Australia. Thil kɛ gua̱ni ti nakɛ tet ɛ lɔk wä tet. Ŋun diaŋ dee Riek Machar rɔ poth kɛ ɣöö bi lɔk raan näk. Ci gua̱n dɔɔni yɛ ŋun la thäk rɔ wee no̱o̱ŋ tɔ no̱o̱ŋ ɛn rɔ dɔktɔ ku gɛrɛ tekɛ riey indiɛn. Bia la no̱o̱ŋ ɛ ka̱ny ilɛt. Puɔt nyuɔn ɛ cu thäk wä no̱o̱ŋ ni kä dɔktɔ kui̱ yiëë rɔ. Ɛ gɛrɛ kɛ babur mi jiäkni kɛ. Ŋun ɛn guɛk mëë nak jɛ ciɛ liŋ ca näk kɛ gaat dɔak kɛɛl. Ca näk jɛn kɛ gaat gan bal kärɔ, special ciɛ läŋ kärɔ. Dunun ca nyieth. Gatwec Duel lätdɛ jɛ yɛ gaatkä, wuni cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl, thilɛ ɣöö ŋa̱a̱ni, thilɛ ɣöö ŋa̱a̱ni cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl, cia liɛŋ. Niɛnɛ kɛ jal kɛ wäär. Kua mobilize ci lat kun ɛ kui̱ ɣöö lat mobilize in bia yɔn kɛ mac. Bia tekɛ kɛn do̱r rɛy poetry. Bia tekɛ kɛn. Wianɛ wä juɔc ba kɔn ja̱ŋ no̱o̱ŋ ba wä bi juɔc rɛy wec. Gua̱n wä yay tuɔk kɛ wä nak kɛ jiɔm. Guɔ bia te thi̱n yap tekɛ nyirɔl yap te ɛn wiat bia wä te ni rum a nyaŋ lueek rɔɔdun. Kä raan da̱k mi nɛn. Kɛ yɛ ŋɔa. Wec bɛ thia̱ŋ ɛ ja̱ŋ yia bi nyɔk. Kui̱ ŋuani. Cia ŋɔa wä, cia ŋɔa wä cam, cia ŋɔa wä cam. Bia na bɛ kun in kä kulɛ mi̱th. Bia wä bi kɔ wi̱i̱ yɛn ja̱ŋ kä ja̱ŋ ɛ pa̱nykun. Cia rɔ mɔ cap jiäk ɛ ɣöö ci la jiäk ɛ ŋɔa ci na li̱w. Ɛ jɛn cia tëkdun mi ci nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ li̱w bɛ kula benefit kä yɛ. Laŋ yɛ ni wa wur mi ti wur mi di̱i̱t ŋun ŋɔ̱ŋ yɛ thi̱n. Bi ram jal ja̱a̱n den durum kuɛ yɛ ŋuan. Luk ba yɛ mi nhɔk jɛ Riek Machar ŋu kä yɛ guɔ̱n cam ŋa ŋɔak thi̱n ŋu la guɛ thil thi̱n ɔ. Bɛ wä lɛl kä gur gɛ̈th rut gaat ka kä refugee. Gaat nɛ nhɔk ɛ Riek Machar ka kä Nairobi rɛy duel kä Pakatu. Cɛ dee car bä ŋɛr ba yɛ bä. Gaat kɛ ka kä refugee kä Kakuma. Mëë yɔw te kuän tɛn kä tɛn rɛy cieŋ ni ca yɛ jek. Guäny na kul wä dak guäm mi̱eth ba kul wi̱c jɔk wä ter ko̱r. Ca kɛ jakä ti la wa. Inɛy ti kuɔr ci mi̱th inɛy rɔ tath na inɛy ti ci mi̱th. Ram ci mi̱th ram ŋäth. Yes, they made up with cueny kuɛ kac kɛ jɛ kɛn. Ɛ mäcni mi wee kän cikɛ te thɔar guɔ̱r cikɛ te kä rum a nyaŋ cikɛ kän kuec kɛ ŋɔa. Mi nhɔk ni wä dee i̱ ca ja̱ŋ ni ŋun kɛn mi wee i̱ nar Jinubin. Wee i̱ kuɛn yɛn wä dak ba wee nɛn i̱ can nyiŋ ja̱ŋ ni ŋäth. A dundun ya nyieth. Ni yɛn i̱ bia dhil gat wee i̱ bia dhil lɔ jiäk bia Kuoth cak jɛ bɛ gaŋ bɛ kɔn bɛ jɛ nyɔn i̱ dhil i̱ piny kuɛ yɛ ŋɔa. Kɛ dueerkun kä la wayɛ ni tɔ. Ɛmɔ wiaa riŋ wiaa tu nyaŋ wä duɔ̱ɔ̱c mac ni baŋɔ kɛn dueerkun ba yɛ näk kɛn. Gat wec duel cɛ rɔ wec rɛydun. Cɛ jiɔ yɛn dee ni nyuɔr yɛn nɛy tɔ nyuɔr a kɛɛl. Wëë ko̱r wä ben tɛr jɛ kɛɛl. Ŋu go̱o̱r mɔ. Cä ŋäc ca riek yɛn cɛ wä ram lar jɛ ɣöö ca Riek Machar ca yɛn is stupid. Ɛŋu dee lar jɛ mɔ. Ŋiɛn ɛ jal kɛ wä dɛr ya puc. Ɛ ya mɔth nin kui̱ ŋɔa. Mɔ ciɛŋ nɛ kun la tɛr kɛ kur la wä rɛy kɛn ɛ cuŋä mɔ thil kä mɔ bia ma yɔ yɔt. Ci bi guäär ci bi jal yɛn yɛ jiök guäär ci bi guäär yɛn yɛ jiök. Cia puc. Ci gat lɔkä tin kɔ̱kiɛn in bum diaal cikɛ puɔ̱r rɛy wec. Ikɛ wä dɔ̱ŋ tekɛ mi bia ciɛny while there is nothing. Kɛ ji̱ ka̱ny tekɛ ciɛ da̱ŋ kum kɛ lɔŋ cir kɛ la̱a̱n dit na liŋ kɛ ciɛ bo̱r da̱ŋ yɛn. Ciɛ bo̱r da̱ŋ tekɛ ciɛ dee. Wec bo̱r da̱ŋ kɛ bo̱r da̱ŋ kum ba. Ba wec ciɛ da̱ŋ kɛ wec. Tɛɛri di Jango. Hello? Tɛɛri, cia but. Tɛn yɛ moc ni thok wä kɛ man nhɔk mɔ. La yim ba ku lar ba ku la ŋu. Ŋa ku yim. Wä na yikɛ nyieth. Jiök kɛ naath wunä nyuɔnä kua̱t in rɔ pal ni kɛ nyuɔnä la lɔw. Ci kum Junubä cɛ ca kɛ na liŋ nyuɔnä tämɛ rɛy juɔkä nɛmɛ. Tekɛ kä mobilization. Wunä i̱ tharɛ kui̱. Pal kɛ yɛn nɛ kiɛɛr in te tekɛ wan mɛ mi te gaat Junub ni diaal thi̱n. Te ya nɔŋ kä Waat kɛn te ya naŋ kä Yuay kɛ te ya naŋ kä Pajut. Lo̱kɛ ko̱r wa go̱r Gatwec Duel go̱r kɛ tek i̱ ba dua̱ny Gatwec Duel mac. What do you, ŋut i̱ lar ɔ? Tämɛ mi ci ram min te kä area kɛ ɣöö area nɛn ɛ duŋ kumɛ. Ɛ jɛn ka dhiɛ wur cɔal i̱, ka dhiɛ wur cɔal i̱ Gatko̱r Gatluak. Gatko̱r Gatluak cɛ mi thiec ja ɛ ɣöö ci rebel i̱ ben wi̱c. Wä kɛn yal kɛ rebel i̱. Ya ca wec bi secure kɛ gunship. Ɛŋu guiy mɔ? Ji̱nä. Luek cɛ thuɔ̱k jɔ. No, cɛ thuɔ̱k. Wi̱i̱ tuɔ̱c. Luek. Luek cɛ thuɔ̱k. Kɛn mi bakɛ use. I̱ ba Gatwec Duel wä joyɛ kɛn. Ɛn guɔ ca duac mac thi̱n ɔ. Bɛ cärɛ mɛ kɔn lat ɛn ɣöö mi ca Gatwec. Mi ka̱nɛ kä ba käp. Mɛ kuakä lɛ jiök kɛn diɔ̱k ɔ ti. Kɛl dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö juuc in raan kä ca kä i̱ dɔ̱ma i̱ jac näk i̱ bä kä juuc in yɛm kä tɛɛru. True. Kä jiök rɛw ti ciak bi jek. Ciak Gatwec bi juuc kä ciɛn bi käp. Jɛ mac mi lual nɛn ɛn jɛ nɛn nɛn kɛ ca tik ni diaal ba̱ny yiɛɛr wä kɛ nyuur raar a thil tik. Kä ɣä mi wa yuan Gatwec mac ɛ kɛn Gatwec mi nyuurä kɛ nyuurä. Pal kɛ kumɛ ja̱a̱n mi lɛ kɛn a lat i̱ ci na gaak kɛ ja̱a̱n kä cɛ Riɛk Macar yiɛn. Wurɛ ɣä na wä thi̱n. Rɛy lɔɔkä bɛ duɔth ala duŋa. Ɛn a duŋ Junub. Yes. Wurɛ kä na wä thi̱n. Tawal ɛ duŋ ni ya nyieth. Na wä thi̱n. Pal kɛ kumɛ kɛn ja̱a̱ŋ pal kɛ kä Yuay. Päl kɛn kɛ kä kä Waat. Kä Waat. Päl kɛn kɛ kä Wulaŋ. Pal kɛ kä Pajut. Pal kɛ kä Pajut. Pal kɛ kä Gadiaŋ. Pal kɛ kä Nathir. Pal kɛ kä Pangak. Wa go̱r Gatwec Duel. Kurɛ na, Ci Gatwec Duel cɛ rɔ päl kä cɛ rɔ wei i̱ kɛ wä dɔŋ bi tëkdiɛn. Ci riɛm bi lɛ luny kɛ kui̱dɛ. Cɛ rɔ wei kɛ wä mi wee te thi̱n. Dee ɛn Gatwec dee thi̱n a jɛn. Kurɛ te rien mi a lar ɛ can cuɔl wee tuɔɔr cɛ wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thil ram mi thil raan. Ca Tut Guel kɔn guic ɛ kɛn mëëdan. Tut Guel mɛ ku wec lɛ gaŋ. Cäŋ yɛn Tut yɛn ka̱m Pajut käp. Kɛnɛ Mayaŋ. Ka̱m Pajut käp ɛ kɛn. Walɛ a luɔc jɔw, ca luɔc jɔw kɛn nämɛ kɛn, kɛ ca luɔc jɔw kɛn. Kurɛ yɛ ca lat kɛ näk kɛ Perth ɛ cuwä, cɛ kɛ jiö yɛn a ɣän ta̱a̱ kɛ $500. Ti bi jiɛn a ba Gat Macar wä tu raar ba kam wut dhiec. Kɔn te nɛy pal la ɣöö cakɔ li̱w kɛ pal ɣöö in ja̱ŋ lɛ di mi jiääk. Ku nɛy kui̱ ɣöö gur kɛ niɛn nyuurɛ kɛ ɣöö bakɔ rɔ bi nyɔn ni kɛ rɔ. Yeah. Ɣöö duŋ ŋa̱c jɛ mëëdan ɛ puɔ̱ny ɛn yueyda cɛ dee leny kä yuac dee käp. Duŋ ŋa̱c jɛ ɣöö yueyda bɛ ruin pil ben bi lɛt i̱ ɣöö bi lɔk rɔ bi näk rɔ. Ci Gatko̱r dee päl cieŋädan. Kä Gatko̱r yɛ duer. Ma yɛ duer mi di̱i̱t duer. Mi ɣän dha̱a̱r dee ku ca woc dee nöön rat radiɛt. Thɔl derɛ ben kɛ rɛy wec thɔl lec käcä na kä dee pal wä dɔɔr bɛ rɔ wä nyɔk ɛ dap. Amɛdan cä rual kɛ naath ɛn na jiök gaarɛ ɣä wun ɛ kumɛ diɛn ɛ i̱ tëë mi cuɔp rɛy nɛɛni kiɛn ɛ. Thil ram dee luäk ɛ juɔc. Ɛ te mi ci wä ben a wä pal kɛ wurɛ kukɛ ɛn nyuɔc kɛ ni rɛy wei kä kɛ wun naŋ kɛ kä jiɛɛl kä wee kɛ luk kä cɛ nɛy da̱ŋ ŋuan ya bath rɛydiɛn kä ba wi̱c ɛn bi luɔc gat wec duel mi thim mi te ni kä Jubɛ mi te ni kui̱c ɛ lath ni. Wa jɛn kui̱ kɛ ŋuan tɛk a pieri dibab kɛl ba wä lɛl ŋu kɛn dibab mi gaŋ gaat kɛn män kɛ jɛpɛ. Ci kɛn a kulɛ naŋ yɛ ka̱n a naŋ. Wa naŋ ɛ ca wä ca juɔc ni wä run bä kɛn ci dak. Ca wä juɔc ka mɔtɔ tu. Ɛ ŋa̱ tu ruac kɛ. Ni yɛn gat wec duel ni duac marɛ duac rian na ni yɛ nyɔ. Puɔ̱ny wä yɛ. Awo. La yɔ bä kɛ tuut ɛ ŋa thil raan wuni. Na dee rɔw mum la i̱ wanɛ däman an yuan mac kä gua̱n tɛɛr yɛn nɔŋ kun na lɛ naŋ kä jiɛl jɛ nɛ. Duŋ ciɛ wä gui̱ni kɔn. Kɛn ŋäc i̱ wä in la liŋ ilat kɛ damɛ sɛriɛ Falangai. Kä kɛn Falangai ni tɔrɔ jɔ. Kɛn Falangai yat. Na dee wi̱c yɛn wä luɔc raandiɛn i̱ ɣä poc. Kɛn ɛ kum indiɛn kual ɛ go̱r ɛ Gatwec. Kä Gatwec cɛ lɛ governor, kä cɛ lɛ president, kä cɛ lɛ president, kä cɛ lɛ kä nyin ti go̱r ɛ tɔ thil kä just a position wä nyur kä pier wä bäth, ɛ riath riɛn kä kɛ. Ɛ jɛn ɛ ŋɔ̱ŋ kɛ. Iliɛŋ yɛ te rial Gatwec duel kä gat ɛ. Kä pier jɛn ŋɔ̱ŋ kɛ. Kä kɛn yal tekɛ thi̱n, te kum thi̱n, te kɛn ji̱ IO thi̱n. Ban message mi a wanɛ bi kɔn a jɛ kä serious man. Ruac yɔ. Ci wä lɔŋ. Ban ruac yɔ, yɔr go. Thilɛ mal lɛ tani. A nyieth nɔm. Ɛn damɛ bi ben dhɔr yɛn ɔ. Damɛ bi ben kä lɛr ɛmɔ. Tɛkɛ dam mi, tɛkɛ dam mi liŋ ni mɛ kore tɛr liŋ tɛ dam mi ben ben lɛr. Ku kän in ci lɛr yi yieth kärɔ. Kä tä da kɛ rɔ dɔŋ tɛ thi̱n. Kä tä nɛ ri thi̱n. Ɛŋu kä ɣet a liŋ yi ni yieth kärɔ. Ca bakɛ dan cok ɛ jɛn ɛ wiaa liŋ wär kɛ wär rual thi̱n ca rɔ dee nyɔn cäŋ. Ca rɔ ku luc jɛn ɛ ti useless ni. Ti thek wi̱c. Ti jay ram mi use kɛ. Well, Garkor. Cɛ mistake cɛ lät. Almuhim, jɛn ba bɛ lar. Gɔlɔŋ, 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 ba, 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 ana wä thi̱n. Inɔnɔ, thilɛ pan pan. Ram a thil raan, ram a thil raan a bɛ ku jɔɔc. Mi ca yan di Riek Machar thil wä di kɛ ɣal. Ram bä thil ɣal kɛ rɔ ba wä juɔc cieŋ. Ben an ca wur ɣal wäl nyä ca jiɔ wä rɔɔdu. Kɛ wä guɛc ri wä kum. The same to Deng, to DY. Ca lɛn jiɔ jɛ ini. Yɛn. Täŋɛ ca benefit kä kɛ. Gatwec duel mi kä wä kä mi mal yɛn wä dak. Kɛ Riek Machar kɛnɛ Kiir mi wä dak. Daa ma dak mal nɛn diaal. Hello. Kä mal yön yɛn. How can I Manager ni Jango, keep it up. kɛn ciɛ da̱ŋ yɛn tin ɛ gaw raan. Ala ka da̱ŋ nya nyin go̱th bä ɣän bar jam nya kulaŋ. Jakä wec kɛn dee ku cikɛ wee ben. Tekɛ ben dee bäkɛ kä lɔw duäär cikɛ jɛth wath yɔkä. Ku gel warɛ bek yur dak yɛn. Gal man ni ben yaŋ bi liɛw. Kɛ jɛn dee bo̱o̱th kä lɔw duäär diaal. Kɛ ben nyuur mal kä pa̱a̱n dak wee bi na wä kä buŋ jak. Wen kɛ cuey mi ni na mi cua bɔl cu lɔw rɔ wä rin kɛ wurɛ ben. Mi ci kuk kɛl kulɔŋ cua ruc kam bɛ cua rɔ rial rɛ. Here's how I learned that song from The Lion King from scratch. So I start by Cua ruc kam bɛ cua rɔ rial rɛ. Cua lɔr wä nɛ bɛ wä diɛ dɔl kɛ bɔl kɛ mɔ. Kɛ wä mul dal cu lɔw mun dal kɛ thuk kɛ ri mat kɛ kɛ nɛ kɛ ka. Cua wä rɔ wä yath kɛ nyɛ cɛ dal. Gal man ni bɛ yaŋ bi liɛw. Kɛ jɛn dee bo̱o̱th kɛ lɔw duäär diaal. Kɛ ben nyuur mäth kɛ pan kak kɛ wee bi na wä kɛ buŋ jak. Kɛ wen kɛ cuey mi da̱ŋ da̱a̱r. Ca kuɔl cu lɔw rɔ wä rit kɛ wee ben. Bɛ ci buk yɛl ku lɔŋ. Ka ruic kam bɛ cuɔl tɔk rial rit yɛn. Ba lɔl wä nɛ kɛ bä tɛ thaŋ dak kɛ bä kɛ liw. Cu kɛ bä mbul lal cu lɔw mun dak kɛ thuk kɛ li kan kɛ kɛ nɛ kɛ kä. Cua wä rɔ wä yɛl piny ɛ cin dak. Bɛ ci liŋ a lip cuk cua ruic ku päl cua wä tɛ bɔni cua kam liep lɔac cɛr. Bɛ ci gua̱dɛ thok cua kam rial mac pur. Ɛ jɛn ɛ dee la kuany nyɛ thon wei rial ɛ rial mac pur. Gua̱dɛ thok cua kam yɔl ti jam bi ti. Ɛ jɛn ɛ dee la kuany wek ku luac yɔl cua ben nɛ dä. Ku yɔl da̱ŋ dee käp ku rial da̱ŋ tɔt käp. Ku kiɛ da̱ŋ dee bɛ ci yɔl lɔŋ cua kam rot bɛ dee. Min a wee cɛ kɔn ba bum lä bä ruac kacä. Cɛ wee ran ma ben bi bɛn cɛ wee ma ben cɛ cɛ ya lar wee kal. Cɛ wee dee jɛ cɛ kum ba cɛ luath bä kuny. Yɛl cɛ cɛ na bä ba. Nɛmɛ cia kɔn lat kä ket gua̱ŋ. Kun ɛ gat duel wä cäp ni go̱o̱r na dɔ̱ Khartoum. Ikä ɣöö ba gat duel bä gaŋ. Kɛn i̱ cuɔ rɔ pur. I̱ wiaa gat duel wiaa röp kɛ dibab. Ɣöö kä lɔw nuäär kiɛ lɔw children cikɛ lɔw tɛɛ wal. Ku dibab rɔ kap cuɔ̱ŋ kä ka bär. Cukɛ käny piny. Cukɛ gat duel kään. Täämɛ cia rɔ nyɔ. Gat duel ci jɛn ɛ tuɔɔk ko̱r 2013. Mëë ca yiɛn kä Riek Machar lony kä Riek Machar ɛ vice president. Cuɛ duun ɛ rut ɛmäni mëë ca lony. Mëë ca na bi nä ɛ jɛn ɛ jɛn ɛ diaal kä bikɛ ba Riek Machar nyɔk guuri. Kɛ ɣöö ci Kiir cɛ mëë lätdɛ duŋ cɛ guɔ̱r i̱ Riek Machar kä rɔadɛ thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri dee ka̱c raar kɛ ɣöö cɛ lɔc na thuɔ̱k kä Riek Machar. Wä Riek ŋäc ni rɔɔdɛ kä rɔadɛ by himself. Mi cä rɔ ŋäc kä rɔak di yɛ ŋäc ni kä agreement ɛmɛ. Jakɛ ciekdɛ kä defense minister mi kän wee rɛ diec. Yiëë da̱ŋ mi ka ŋi̱i̱c ɛ gɔaa cuɛ jakä jɛ la chief security. Dee man thutdɛ ɛ acting ɛ ŋa̱t ɛ. Ɛ kuäär police ni cuɛ jɔk ga̱a̱c näk ɛ jal ɛ Khartoum kɛ ciökɛ. Kä bia wee tɛk ɛ cieny dee cieny ɛ bia ɛ do̱ri wee cia gat wee duel nɛn i̱ bia nä kä te kä ja̱a̱ŋ te kä thiɔk ɛ garɛ. Ɛ bia jiɛn kɛ wädär wiak gat guri wiak duac mac kɛ wädär. Ɛn di bap bɛ rɔ duec rɔɔdɛ. Mëë ya rɔ bay kɛnɛ dhuk kɛnɛ ŋa̱rä kɛnɛ biɛ mɛ naŋ kä ɛŋu mɛ naŋ kä wädär ya naŋ cäŋ där. Ca ɣa̱rä kɛ. Tha̱a̱ŋ ni kɛ where are you that time? Wee ɛŋɔŋ di bap mi te ni kɛ ni la wärɔ. Mi gaŋ ni gaat kɛnɛ män mi wi̱c jɛ wä ben ba gaat naŋ raar kɛ jɛ. Ciɛ mɛ ya gaat naŋ raar kɛ jɛ cieŋ ɛ dɛr. Kumɛ Riek Machar mɛ mi kanɛ tit. Wurɛ muɔɔr. Rɛ̈t ni ti kän ni jiɛ jɛn nyɔk ɛ go̱rɛ. Ciɛ mɛ pay gat mɛ nä wal mɛ ba kam ŋu. Gan ma bil bi pal kɛn cuc wanɛ mɛ ca gua̱n ci ran mɛ jiɛn bä kɛ bɛ gat ran mɔ i̱ kɛ bä yan cɛ duɔth nɛ ɣä wat. Kä naath biakɛ näk kɛ lec cikɛ naath ma cakɛ kuoth. Ciɛ na bi näk kɛ kac. Kac cannot take us anywhere. Lie cannot take us anywhere ya jama. Garba yɛ mɛ kumɛ nhɔk yi mɛ cia wä kɛl yɛn Riek Machar. What did he give it to you? Yɛn ɛ kuɔŋ dɔam yɛ ka wä cuɔ̱ny kä wä cuɔ̱ny ni yɛn. Mi wut mi la tet nɛ kɛ kä ŋut dee yi pen dhɔr mi gɔaa kä Jubɛ mɔ yɛn ɛ kuɔŋ dɔam yɛ kɛ luɔk kä kanɛ jiɛn kä jɛ. You've been together with him up to now. Ma wa ca ŋi̱th go̱o̱rä mëë yɛ wä cɛ wä tɔ̱ duel juaydɛ. Mëë yɛ wä cɛ cam ni yio̱w ɛ Jubɛ. Bia gaat bi nyɔn ni baŋ. Ca duel ca ni kä Sudan. Nunu ni a nyieth. Hello. Uncle Malɛ. Ɛ man ŋa lɔŋ. Ɔ. Kɛ di gɔw yɛn. Ɛ gɔw ni. Cä la ben ŋa la ndɛri. Ka, okay. Yeah. Ci duŋ, ci mëë la kɔn a gaŋ ni run da̱rä dee kɔn cɛ ku mar. Cɛ ku mar, cɛ ku mar. Aŋa rɛ kɔn ni kut ay, kuan ay te. Kuan te ŋin kɛ nyuurä, ikɛ wä kuarä mobilize, i̱ gar, i̱ duay gar wi̱i̱ duel mac, muc wä bi li yieen ni kɛn kɛ Kiir. Kɛn gar kɔn te kä Canada and US and Australia. Gɔ, lia̱a̱ la jiäk ni na, ɛ jɛ nɔmɔ, lia̱a̱ mëë gaŋ ɛ jɛ gar wi̱i̱ duel. Gaŋ ni ɣöö ci kɔr den ni kɛ ɣöö wur jäŋ mi na ni näk na jathin. Ka duel bä mɛ ŋuɔt ɛmɔ känɛ mac ni yɔt ŋäc kɔn kɛ ɣöö la na duɔl kɛ jɛ. Ka duel go̱o̱rä ni kuak ti dɔ̱ŋ dee ga nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ wä gɔw kɛ kɛ ruun ɣöö nɛnɛ. Ciɛ bi luäŋ mal wur, mi nan la̱t kɛ wur jäŋ, ciɛ bi luäŋ mal luäŋ kɔn. Ca kulɛ ŋäcɛ nɛ kɔn. Ɛ ɣöö nɛnɛ mac in ci wiee kä South Sudan. Biɛ luäŋ ko̱r ciɛ bi luäŋ ruac. Ɛ jɛ nɔmɔ, mëë lat kɔn ni runi mëëdan ɛ ɣöö gaari, ci na dee yiëth. Gat wec duel bä, mëë lar jɛ cɛ bä wä rɛy. Ɛ kɛn ti ci ku tuɔɔk ti. Kɛ ɣöö lar jɛ ba na wä yɛn. Thil ram mi cia yiëë mi di̱t kulɛ loc kä jɛ kɛ tetku, kulɛ loc kä jɛ la ɣöö cie ci give up. Kä kɔn ni canɛ yiëë banɛ rɔ kulɛ tua̱th di. Jɛn language ɛ lat gat duel ɛ kulɛ duɔth jɛ raar. Cɛ ca liŋ ni kumɛ South Sudan. Ŋäcni jɛ ɣöö ci riɛk jɛ tuɔɔk ca naanä. Ci dee wä rɛy mac mi dɔp. Ɛ jɛ nɔmɔ. Kä ram mi lɛŋ jɔr kä. Ruac mi ciek ɛ nɔmɔ. Ɛ jɛn ɛ lat gat duel ɛ. But ci kɔn ɛ liŋ kɔn ɛ i̱ ŋäc kɔn riɛk. But ka̱n ɛ liŋ ɛ ji̱ dhɔaran. Ɛ jɛn ɣöö ket guaŋni, ket guaŋni yɛn ɛ ni ŋu kɛ ŋu. Ŋän ruacdä mi dee kulɛ lar. Mi jɛ ku tuɔɔk ɛ kuanɛ gaŋni wal. Ɛn mɛ Kɛn ji̱ a i̱ ɣöö mëë bar kɛ rɔ kɛ mäc tëë ca ɣar ɛ dho̱l i̱ gaa jiöök. Mi na̱k ɛ na kɛ duundɛ baap. Mëë bar kɛ rɔ kɛ mäc tëë ca ɣar ɛ dho̱l i̱ gaa jiöök mä dhuukni tëë ca ɣar jiöök kɛ kɛn tëë ca ɣar ɛ dimbor. Tëë ca ɣar ɛ dho̱l i̱ gaa jiöök ti gaŋ kɛ gaatkiɛn mëë ca mäc tɔ ɣar mäni dhuukni. Amäni thuɔr biɛli mä mäc ti di̱t dee kɛn kɛ naŋ ala ɣöö kumɛ lo̱k kɛn kɛ. Cuakɛ lɛ cu ja̱a̱ŋ kɛ lɛ bä naŋ ɛ ca mäc bä naŋ ɛn ɛ kɛn ɛ kumɛ. Kä kɛn nɛ tɛɛk ɛ ja̱ŋ mi yiëë kɛ na kä kɛn tɛɛk di bap mi go̱o̱r kɛ kä piëëri kä dual kɛ mäc tëë ya ɣar ɛ dho̱l ka jiöök ti la caap ti la ɣali. Kä ɣac ɣöö tɛɛk kɛ Nathɛr kä Mandɛɛŋ. Kä cua mäc tɔ bi jakä bakä bɛ nyɔk naŋ. Jiök kɛ ŋuɛ̈tni naŋ kɛ mäc lo̱k kɛn kɛ dual kɛ kɛ wä ko̱o̱r. Bakɛ nɛn kɛ picture ci wä ko̱o̱r. Min tɛr kɛ movement, tɛr kɛn ɛ movement ŋukä. Movement ba ɣöö yɛ ɣöö ŋukä cäŋ ni ɣöö la mäk na. Ɣöö mi ci mäk na ɣöö ŋukä. Ɛ? Puɔ̱ny rɛw dämɛ dɔ̱diɛn luk ba yɛ kɛ ɣöö luk ba yɛ mi kua ɣa̱a̱c kɛ ɣöö dhol ciëŋ jaak. Mi jiök ɛ i̱ däman gat wec duel. Mi kua ɣäc wɛrɛ wɛ naŋ di babɛ. Nɛy di kɔn jiäk ɛ benefit di babɛ kä. Kä kɛn. Mi wä na wä kä private yɔɔk kɛn ciëŋ jaak. Kɛ ɣöö dhɔr cɔal i̱ yuay go̱rkɛ däk dee jäpɛ. Kɛ ɣöö yuay ŋäc kɔn tɛth nhiam cieŋ. Di bap mi nan jɛn ɛ luɔ̱k na cäŋ ɛ no̱o̱ŋ kɛ mut kä mut no̱o̱ŋ a no̱o̱ŋ ɛ Salva Kiir. A i̱ ɣöö ko̱r in go̱o̱rɛ min kuël go̱o̱r min go̱o̱r ni ŋu kɛ jäpɛ mi kua la kua kam wi̱c kɛ mäc kɛ dɛy ɛ Salva. Mi kua di bap bä kuɛ gaat bɛ gaŋ gaat kɔn li̱w kɛ cieŋ tin kua tin la jäpɛ bä bɛ naŋ ni kɛ mi gaŋ kɛ kɛ ma inan. Jɛn ku na la tekɛ yuay kɛ jäm. Jɛn ku na la tekɛ piëër kɛ jɛ mɔ mac ɛnan. Jɛn ku kua cieŋ lɛ yiɛn kɛ jɛ kɛ gaat. Luk ba yɛ mi kua mac lɛ wä naŋ ba naŋ ni mac. Kä naŋ jɛ dhɔr indiɛn. Ba naŋ wini mi go̱o̱r kɛ ni ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ɛ tekɛ ko̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ɛ wa̱a̱t jɛn te ni däär ciëndan gɔ̱a̱nɛ. Ɛ ja ni däär cieŋ ɛ wa̱a̱t puɔ̱nydɛ. Ja kam mor kɛnɛ kɛn cieŋ ja kɛnɛ gaban kɛnɛ gaban kɛ ci kɛ kɛn cieŋ da̱k. Ja kamdiɛn ɛ wa̱a̱ lɛl jɛ ŋu. Lakin mac mi kualɛ gaŋ gaat kɛ jäpɛ. Ɛ ca ŋa̱c yɛn a luäk ɛ ko̱r ɛ di̱t dan ɛ bɛ guärɛ ni naath, guärɛ ni naath kɛ jɛ mac kɛ ɣöö thilɛ dɛy, guärɛ ni pa̱ny nath kɛ ɣöö ku dho̱o̱l a baam ni kɛ jäpɛ ni tëë kɔn. Kɛ jäpɛ ni kua ka̱m power ɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ ŋäc kɔn ram ɛ moc kɛ mec Akol Lual. Akol Lual ɛ jɛn kula ram ɛ nan kula te kä beth kä Bey Bor. Mi käp dɛy, mi käp mäc diaal kɛ dɛy diaal kä mi kɛ mɔr leni. Benefit ɛmɔ cɛ jɛn dholi ciɛn jaak. Ciɛn jaak dee kɛ wä dee tuɔp tuɔp riŋ kɛ wa mac go̱o̱r kä mac mi gaŋ gaatkiɛn. Kä ɣac ɣöö mi go̱o̱r ni mäc te a ɣar kä Nathɛr, ŋu bɛ bar kɛ rɔ kɛ mäc Nathɛr. Dhuukni tëë kɔn tëë a ɣaar ɛ dholi cakɛ naŋ ɛ kɛn. Mäni tɛk ciɛ ri kɔn cakɛ naŋ ɛ kɛn. Lo̱k kɛn kɛ ca wä tɛɛni kɛ yakɛ wä paŋ ni gua̱a̱m mi yakɛ ŋäc thi̱n. I̱ ba kɛ nɛn. Kä ba na bi jiök piny i̱ na rɛ ja̱ŋ. Wa pua̱t ɛ wa kɛ thäär la ɣaar kɛ dholi lɔɔkä tin ca yɔt. Wa pua̱t ba pua̱t ɛ la ŋu wa pua̱t. Go̱o̱rkɛ ni jɛ wa pua̱t ɛ thäk. Ɛ kumɛ te näk nak ruaŋ ɣɔl ɛ gaar kumɛ a i̱ ɣöö mi näk nak ruaŋ. Riek Machar ŋu näk nak ruaŋ kɛ run diaal ni kɛ 1991 ɛ kɔn gaat. Ɛ la ɣöö 40 years, 40 years. Cu jɛn ɛ wä tɛɛr ɛ kɔn dholi ɛ bi nɛy puɔt ɛmɛ naŋ kɛ ko̱r, mëë naŋ kɛ ko̱r kä ko̱r 1991. Cu nɛy puɔt kä yiëë diet cu na wä pua̱t ni rim ni. Dhɔrun yɛn ka bal na wä nɛy pua̱t ni ya luɔth kum. Ɛ jɛn an ɛ kɛ lɔ tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö mi tɛ jɛp mi ben kui̱ mɛ ɛ jɛn. Bɛ kulɛ kään cɛ bi ben. Wan ɣɔw tëë la wan ɣɔw kä jäpɛni. Cua nɛy wä tɛ̈ kä luɔth kum kɔn mor kɔn ji̱ mac di wun ɛ ɣöö kä yiëë di wun ɛ pua̱n ri cieŋ ni dhɔrun rimni. Wun ɛ pua̱n kä luɔth kum wä kuak la luɔny kɛ gua̱c a mor tɔt. Ɛ? Mäni mëë bi ko̱run wä thuɔ̱k bia luny jɔw. Cu kɔn yup wä ɣöth. Ɛnɔ. Nɔmɔ tuɔk jɛ ni nɛy. Ɛ tämɛ cɛ lɛ ben ni gaat kɔn. Kɔn dhɔl ɛ kɔn. Ɛ tämɛ cɛ gaat kɔn lɛ ben ni. Ɛn gat ɛ liŋ ɛ nak kä ma gat rikdä. Gat dee jɛn ɛ nak gat wee ɛ wä ben kä Katum. Ko̱r ca mi ya wä kɛn gat wee ya ba̱ny piny ja go̱r ɛn a ba nɛn. Ko̱r ca mac de yɔt ɛ dholi Gaa-jiök mëë ca mac de yɔt. Mi go̱o̱r kɛ ni ko̱r ca mac de yɔt de yu pick up de na yiëë. Lo̱k kɛn ko̱r. Ɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ yiëëth kɛ na lɛ̈ɛ̈l ɛ wä nhɔn i̱ ɣöö bi na yiëëth kärɔ̱diɛn ɛ ket gua̱a̱ŋ puɔ̱nydɛ. Ɛ backbone kä IO kɛ ɣöö IO ɛ ciö nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca nä jɛn cɔal kɛ jɛ IO kɛ jɔw. Ɛ jɛn. Malɛ Gabriel Tɔn. Malɛ. Mi na̱k kɛ naath. Dee yɛn mɔn ɣöö dee yɛn gueel kɛ nɛɛkun. Kä ca mac yɔ̱t kä Nathɛr ca gaat Gaa-jiök ca kɛ displace. A i̱ ɣöö mi te thi̱n rɛy lɔɔkä. Ɛŋu cɛ bä kä Nathɛr ɔ? Mi cɛ wä dual kɛ ja̱a̱ŋ te wa derɛ ben kä Nathɛr gua̱a̱ a mac yɔ̱t thi̱n. Ci kɛn bä kä Nathɛr ɛ ba dholi ti kɔn ben rith kiɛw lo̱k kɛn ɛ dual kɛ. Kä kɛ dee piny ciɛ ni nuk ɛn mal ca ba wä go̱r wä nɛ te nɛy rɔ dhɔriɛn, te nɛy rɔ dhɔriɛn. Ba wä luni di ba kum la kɔn cieŋ. Ɛnɔmɔ dee ra thuk kä kɔn. Kä ca lar bi na käny. Min tɛɛr kɔn ŋu, solution tɛɛr kɔn nɛ. Tɛɛr kɔn ɣöö banɛ kumɛ Salva Kiir, ciɛ tɛɛr kɔn ɣöö lo̱k kɔn rɔ päth nɔlɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr ja̱ rɛy dhɔaar. Gat nyiet ɛn ca̱ŋ ŋa̱c ɣöö gar ja̱ ŋa̱c ɣöö tekɛ duɔ̱ɔ̱r pan kä jɛ. La naath kɛ nhiam ɛmɛ cä wä thi̱n. Kua wä jɛ cikɛ kuëth ket gua̱ŋ aŋu ŋa̱c wur yɔl i̱, gɔɔ yɔl aŋu cɛ ben aŋu cukɛ kuëth. Yɛ wur jɛ ga̱rɛ, ɛn mɛ lat ɛmɛ lɛ ŋu yɛ ku jiɔ yɛn kɛ yɛn ɛ te ŋa̱c i̱ mac mɛ yɔl kä yɛ. Yɛn ti kuɛ ruac ti yɛn ti diaal ti. Ɛŋa ci yiëë ci mac mɛ yɔt te guäk ko̱r mi yiëë na rɔ thi̱n. Ɛ ci ruac ni yɛn kɛ thukun yɛ thamak. Gatwec Duel, Riek Machar mi bi exist today is Riek, is Gatwec Duel. Ɛŋu jiäk kä Gatwec Duel? Cɛ ruac kɛ yɛ bä cɛ lɛ ni ciöl ni kä jɛn Clubhouse dun cɛ lɛ ruac kɛ yɛ bä yɛ lɛ jɛ wun ni ram lar jɛ Riek nɔ Riek, Riek Machar wun ni sip ɛmɛ kual kä go̱o̱r jɛ kä go̱o̱r nɛɛkɛ. Palɛ nɛɛk kiɛɛr in kua kuɔ̱r ɛ ca kuɔ̱r wun lɛ yɛn ɛŋu? Kɛn ɛ tɔ ma kɛn kɛ terrorist. Wä kɛn mɛ put kɛ kä Jubɛ. Ɛŋu mɛ kä yut te guɔ kuariɛn. Kulɛ puɔt kuat ti jiɛl ɛ bi lat kɛn war them. Kä mɛ barkɛ rɔ mɔ. I̱ bi lɔk rɔ bi nyɔn näk kɛ rɔ. Mɛ liɛŋä yɛ tɛ ba ŋɔaŋ lɛl ɔ kɔn ti ri a koc jɛ rɔl mɛ ran jɛ Riek Machar ɔ ŋu wa kɔ tiey ɔ ɛ dual na. Ɛ kɛn ti jɛ tɛrɛ kuri ɛ kɛn ti jɛ tɛrɛ kuri ɛn a wuluny kɛn ɛ wur mi cɔl i̱ kɛn ɛ wur yal i̱ ma bothɔl. Te bɛ kul wä nɛl kɛ mi cɔal ŋu bɛ kul wä bɛ mëë ca wä wä na kä Paloc cua kul wä jiɔ China cua kul kam ci ni kɔn. Cuɛ ba na ba ŋɔaŋ mi cua rath de cuɛ päl wä bɛ kam rat diɛn bɛ kam wi̱i̱ kuɔn cuɛ kam ba ŋɔaŋ ku ba ŋɔaŋ nɛmɛ. Kuɛ kul ŋual bi nyɔk kɔk wä yɛ thi yio̱w. Ci kä ba wen ɛnɛ i̱ jɛn i̱ bɛ Jinub bɛ gɛr bɛ kul kɛ di Riek Machar. Bɛ gɛr ka gan man. Cɛ lɔw bi jiɛ la kɛ useless ni. Ci te ma ŋa̱c kɛ kɛn. La pek wä yak jiö dɛ ba wä bar ni. Ɛnɛ mɛ ŋäni ɛna yieth mi cɛ ɛna yieth awan. Mi ca mɔ wä nɛnɛ ɛ jaŋ a kulɔ. Kuan yieth nɛ. Ɛ jɛn mɔ ba bɛy ri jɛ. Ɛn mi nanɛ ruac kɛ ri cieŋ kä Walgak. Tha̱a̱ŋ a ci na mi̱er ala thil ram ba nyɔn näk kɛ ɣɔaa. Kɛ ɣöö ko̱r Riek Machar ɛmɛ näk ni na nyuan. Kɛ ɣöö Riek Machar ɛ wur mi la pel rɛy tɛkɛdɛ. All the time, all the time. Wun mi lät ɛ duɔ̱ɔ̱r one time mi ci pel, second time ci bi go̱r bi pel. Ni ɛmɛ kuan te yɛ rɛy kɔn ni private kamdu kärɔadu ji̱n ŋak kärɔadu. Ji̱n mi pel rɛy tɛkɛdu bi duɔ̱ɔ̱r bi ɛ tuɔɔk kä bi wä pel thi̱n. Kä bi pel two time ciɛ three time, but ci ji̱n a wut rɛy tɛkɛdu. Lany kɛ ji̱ ciek mi la kɔw dun a thi̱n. Kɛ ɣöö ni ɛ ciek mi nanɛ la mi ci wut a pɛl. Iŋän a lo̱o̱ ji̱ kä mëëdan ci wut ruac inhakä ji̱. Ɛ cɛ rɔ wä ka̱m wut. Ɛ ca ruet. Bɛ rɔ dhil kuɔ̱k wut kɛ ɣöö mëëdan ci wut jiɔn ɛnɛ bä ruet. Bɛ dhil kuɔ̱k jɛ la ɣöö bɛ nhɔ ciɛ bɛ lo̱. Bɛ dhil kuɔ̱k bɛ nhɔ. Lo̱c ɛ ciɛ nhɔk jɛ wut ɛmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ wut puɔ̱nydɛ ri kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci gat guur cɛ i̱ dɛp. Ɛ cɛ lar biar nä rɔɔdun. Yɛn ɛ jɛ ci bi luuth ni ji̱n ciaŋ, ci bi pel ni ji̱n ciaŋ. 1991 mi tuɔɔk jɛ ciaŋ ŋar mëëdan 2013 cɛ derɛ bi guiy ɣöö ciaŋ ŋar. 1991 mi yɛ guiy ciaŋ ŋar mëëdan ni ɛ jiök. Ci nɛy rɛɛ kɔn kuiliw cɛ kɛ car. Okay. 2013 derɛ bɛ jiök ɣöö nɛnɛ ciɛ jiök. Ci na kuiliw. Ca kɛ nä mä gaat, ca kɛ rɛt män män, ca kɛ rɛt mä gaat ji̱diɛn. Ram mi näk kɛ mä gaatku, gaat ganku. Kä näk kɛ kɛ, ca mänkun päl, ca gaatkun päl, ca nyiekun päl. Deri yɛ guiy kɛ jiök. Dee ria wi̱i̱ ruac ŋäc nyin lec kui̱ ciɛ nyam mi kaw. Mi dul tok kiɛndɛ. Ɛ? Wa duɔ̱ɔ̱dɛ, Comrade Kueth Well. What do you mean we don't understand? 1991. Let me bring you. What we don't understand, can you come and tell us? Lo̱ŋ ca understand kur ya tuunɛ 1991. 1991 ŋa mëë yiëë Riek Machar. Ca lar yɛ declare yɛ Salva cɛ Riek Machar, cɛ Gäräŋ cɛ ga. Ca kur ci na li̱w thi̱n. Ŋän ca näärä kä näk thi̱n kur 1991. Ɛ? Ɛŋa mi ka ran näk kur 1991? Kɛnɛ dial thuk mɛn ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn, ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn, ci duɔth ŋän puɔ̱ny ŋän wurɛ mɛn. Cɛ Gäräŋ bɛ wuc ɛ bɛ cop wi̱i̱ kɔn mɛ go̱o̱rɛ ka Gäräŋ. Mɛ la ka yɛ ŋän wurɛ mɛn ci duɔth ŋän wi̱i̱ kɔn nyɛ cien gat kɔ dial, cien buɔ̱m buɔ̱m kɔ dial, cien nyalɛm ni thuɔ̱k dial i̱ kɛ li̱w thi̱n. Ti cakɛ bi nyɔk jiäk. Luŋ ba understand kä ko̱r ca mac de yɔl a yiëëth ni na. Ca na näk kɛ 1991. Cɛ to ci na yiëëth. Understanding nɛn ba go̱r ca na bi nyɔk näk 2013 kɛ duundɛ. Na understanding ni diɛ la ran kac kac ɔ kan understand. Understand luŋ na kɛmɔ. Mal ca lat ca warɛgak ni kɛ diaal a thany. Bi na gɔaa ca wä dek wandiɛn. Tämɛ ca yiɛn ni jɛ. Understanding la ran wee no̱ŋ kɔ understand ɔ. Ɛ kɛn di gɔ̱a̱r kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ kɛ ti go̱o̱ri la ji̱n ji̱ raa. Okay. Ji̱ tɛ confusion mi a lɛr nɛ. Ɛ gat mɛ jɛn ni mi nyieny ni ɣa̱c ɣöö kɛn ɛ kit gua̱ŋ. I̱ ŋu ku gen cip ku yɛ involve. Gen cip ku involve. Ɛn wur rɔɔd puɔ̱ny. Ɛ jɛn a go̱r, jɛn go̱r wä ba na confuse kɛ jɛ mɛ. A bakɛ. Thilɛ kɛ gua̱ŋ mi ci, thilɛ kɛ gua̱ŋ mi ci kumɛ wä jiɔp ɛ boni naath. Dhɔr nan tëëkɛ ji̱kɛ. Dhɔr nan tëëkɛ ji̱kɛ. Di ba bi nan ŋa̱ckɛ jɛ gaŋ ni gaat cieŋ jaak. Gaat cieŋ jaak kɔn tekɛ kumɛ. Mi ŋa̱ckɛ jɛ ya di ba bi mi gaŋ gaat kiɛ naŋ kɛ jiöpɛ ba ŋu lɛl ɛ kɛn. Ma ba liɛl na ŋɔk ɛ kɛn. Yes. Ba kumɛ ba no̱o̱ŋ ɛ kɛn kɛ ɣöö di ba bi nan ŋa̱ckɛ jɛ gaŋ gaat kiɛn. Mi ca naŋ kualɛ naŋ gua̱a̱m naŋ jɛ thi̱n kä ya ko̱r go̱o̱r ba ŋu lɛl kɛ ɣöö dhɔr tëëkɛ naath. Kɔn can da̱a̱r ro̱o̱dan ci tha̱a̱ŋ na wä kɛ jɛn ja̱ŋ tha̱a̱ŋ na ɣä Riek Machar. Tha̱a̱ŋ na ɣä Gatwec Duel, Gatwec Duel mɛ tɛɛr raar ɛ go̱o̱r ni ko̱r, go̱o̱r ni ko̱r gan te rɛy. Ɛ? Kual naŋ ɛ understanding mi ciɛ ɣa̱c ɣöö ciɛ ket gua̱ŋ cɔl na ɣä. Mäni ɛ ket gua̱ŋ ba näpä ba bäärun bä bäkɛ kä kɛn diaal ci ram mi pälɛ ɛn wur jäŋä. Kɛ yɛn thilɛ mi kuiɛn liŋ. Ɛn rɔ jɛ ruacdɛ nɔ la wä ɛn area kɛɛliw, ɛn area wuror kɛɛliw nɛn kua gaŋ. Kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ wee a ka̱m kumɛ. Yɛn ɛ ram mi käp jɛ gat ko̱r gat luaak mi cir ko̱r bi tuɔɔk rɛy wec kä ciɛ kɛn ma cɛ report cɛ thop. Ca nɛy ti kuan na tɔl ruac ɛ kɛn ma ca kä thop wee. Jɛpɛ mɛ guɛy kɛ mɛ i̱ ciɛ problem. Ɛni mi ram mi ken mi te ko̱r kɛ jɛpɛ mi ken mi yiëë kɛ jɛpɛ. Ɛni mi ram mi ken mi yiëë kɛ jɛpɛ kam kiɛ kɛ low. Ram mɔ cɛ bi ŋa̱c nɛnɛ tɛkɛ mi la tuɔɔk. Di ba bɛ mi nan mi tɛk gua̱a̱ nan. Ɛ jɛn ni ku la bum kä nɛy ti cɔal i̱ ciɛ kä Pieri. Ɛ jɛn la, ɛ jɛn ni gaŋ gaatkiɛn kɛ ɣöö ca mec ɛ la̱t ca bɛ nɛn kɛ mut dee di̱t ɛ dan ɛ ca nööŋ ɛ jäpɛ. Mut dee di̱t ɛ ca nööŋ ɛ ya design i̱ bia yuay, bia mut Pieri bia control, bia mut di̱t wä control, bia mi la cɔal i̱ la dhɔr cieŋ päl ker mɛ motor bia nyɔk control. Bi kumɛ kulɛ ben thi̱n. Kɛ ɣöö kualɛ yuuth ni dee yi cɔal i̱ dee jäpɛ. Bi ba kulɛ control ɛ kumɛ mɛ a ŋa̱c ca wi̱i̱ diaal käp. Ɛn nɔmɔ di ba bɛ mɛ yɛ la̱t cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Cɛ Salva nyɔk juuc jɔk kɛ ɣöö ɛn dee jäpɛ ɛ Salva. Ɛ ɣöö yaw yaw ɛ Salva. Ba kä da̱a̱k di kä jɛn yaw yaw kɛ jɛn Salva kɛl. Ɛ täämɛ mi ca wuuc. Ca Salva ca nyɔk moc kɛ bom ɛ yuay ba puɔ̱nydɛ ba käp ba control ɛ Salva Kiir. Mi wa control ɛ Salva Kiir kä naath wa̱a̱dɛn ca control ɛ ca joc ni ja̱ŋ. Ca joc ni ja̱ŋ kä wa̱a̱dɛ kɛn. Wa go̱r di ba bɛ mi kula gaŋ, mi gaŋ na, mi gaŋ jäpɛ mi kula bɛ̈k buɔ̱n kä wur mi cɔal i̱ Salva Kiir. Gat maar ku thil kɛn ŋa̱t ku thil yɛn pa̱ny kɛn tɛn wi̱ni tɛn ɛn group tɔt nan wa na lɛl wär kɛn bä thil kɛ dee ja wi̱ni te ram a ciëndiɛn. Bɛ protection wala wɛr. Kɛn ɛ dee ku. Ɛ tɛmɛ ɛn ciɛ liŋ ɛ thiani ɣöö ca ram wä nyɔn näk kä motor kɛn. Kɛ ɣöö ca raan yɛn wä nä ɛ gua̱a̱ wa kɛn wa mac lur yi wä yieen a Pieri. Ca raan yɛn wä nä kɛn ji̱ ket gua̱ŋ ya ji̱ ket gua̱ŋ joc kɛn. Ala ɣöö ca raan yɛn jiɛn ɛ tɛmɛ ca raan nyɔ jiɛm nan cikɛ jiɛn ci wä motor. I̱ tɛɛkɛ ji̱ ket gua̱ŋ rɛ thi̱n ca raan wä nä. Ɛ tɛmɛ kuɛl ɛ guiy kuɛl ɛ ciek ko̱r kumɛ yiëë kuɛl ɛ ciek ɛ tɛɛr kɔn la yiëëth kɛ gaat la yɛn yiëëth yɛn cieŋa kɛ gaat guurkun. Ɛ jɛn ya yo̱o̱ juuc kɛ mɔ. Ɣöö ya wä ji̱ ma cikɛ kumɛ ma kɛ nyaŋgan. Täämɛ ŋän min dee lar ɛn in a yiëëth Banɛ ku jiɛ thilpä bɛ dhɔran bɛ kuany. Kɛ ɣöö kɔn ji̱ ket gua̱a̱ŋ lo̱k kɔn i̱ thilpä li̱eŋdɛ. Ɛ jɛ la̱r yɛ min kä kɔn diaal. Kɛɛl kɛ kumɛ tɔ kɛ ɣöö kɛn diaal ka nyuurɛ kä Jubɛ. Ɛ power ɛ ket ɛ power a i̱ ɣöö kɛɛliw cɛ wä kä Jubɛ ca kɛ yo̱o̱ lä kä luaak. Kɔn nɛy ti kɔn lo̱k kɔn ja̱ŋ tɛɛr ram mi ci wä kä Jubɛ mi ca wä yiɛn. Ma mi gat nyi maar ɛn lɔw jiɛ wä kɛ duar ɛn nɛy tin dee kä mi di̱t kɛ dee ya pal mac dɛŋ ɛnan. Pal mac dɛŋ ɛnan mi dee na mi di̱t. Pal mac dɛŋ ɛnan mi dee na mi di̱t jɛn. Mi cɛ ku kär kä Jɔŋley thilɛ ɣöö ko̱r ca nɛ kɔn ni kɔn ji̱ Jɔŋley. Ay ɣöö te kä Jubɛ, ay ɣöö te rɛy Jɔŋley. Derɛ wä kä Pangak cieŋ ëëdan ɛ a ji̱ Pangak ca kɛ wä displace. Derɛ rol ay ɣöö derɛ wä mi cɛ dual kɛ ɣöö bɛ kä Nathir guamɛ. Kumɛ ca luny ni dam ni mɛdan mɛ nɛn yɛ kä Gäräŋ a thia lel a puɔt ɛ yi̱t dit. Wɛɛni bɛ lɛ wä kä Nyany Tuba, kä Nyany Tuba, kä Nyany Tuba, kä Nyany Tuba da lɛl ŋu. Ɛ ko̱r ɛ dee ŋu kɛ ci luɔnyɔ. Gua̱c ci ko̱r ɔm thi̱n la wee thi̱n. Thilɛ kɛn. Ay ɣöö nyuri ɛn a ti bɛy lɔ. Ma ci wä rɛ cieen jiäl ran kɛl kɛ gat gua̱ni. Niɛŋ ko̱r tɛ̈r kɛ mɛ niɛŋ mɛ diŋ ɣän naŋ ci ran naŋ ni gat mani. Tekɛ dee mi la wa wee dee mɛnɛ. Gaŋ a te ram kɛl kɛ ciɛ mani, ram kɛl kɛ ciɛ mani. Kä kɛn ɛ kum mi ŋäth. Na dee na nä nɛ ire tey ni kɛn. Ko mi näk na, mi näk nɛ kɔn täm pany jiɛn ɛ kɔn raar kɔn ji̱ raar. Wurɛ nam tɛ garɛ, garɛ kɔn, garɛ, garɛ kɔn, garɛ kɔn wanɛ pany kiɛn. Garɛ kɔn wanɛ ci, garɛ kɔn wanɛ, garɛ kɔn wanɛ. Nin kɛ nyuurä, ɛn ŋa̱c ni ɣöö nɔŋ ma la lat kɛ kɛn lat kɛ ni ɣöö i̱ bi na, i̱ bikɛ yiëth kɛ Kiir kä waat kiɛ bi ba yuac yuan macɛ kɛn. Kual kui̱ ɣöö nin kɛ nyuurä kɛ ɣöö i̱ ba gat wec dua̱c macɛ kɛn. Täämɛ yɛ kulɛ jɔɔny walɛ. Gɔaa, kä garɛ kɔn, garɛ kɔn te kɔn kɛn wanɛ pany. Ɛ kɛn nin kɛ nyuurä kɛ ɣöö ba gat wec nä, di ba gat wec du, wec kɛ rɛy wec ba gat wec lɔc jakä jiäk, bi gat wec li̱w, bi gat wec ben guic kɛ casket. Kä ram nan ku na lɛ joc ca ku lɛ joc yɛ kan joc ram nan ku kɔn lɛ joc jɔ wec kɔn diaal tääm ba ku lɛ joc yɛ kä ci kɔn joc. Nakä ko̱r ɛ wen kä duŋ nakä ko̱r ɛ dee kɛ yo̱o̱ thi̱n mi kɔn ji̱ ket gua̱ŋ dee ci ca rɔ mat Kiir dee nɛ Kiir ɣɔk ɔ dee yo̱o̱ nɛn nuɔ̱r diaal bä yan canɛ Kiir ɣɔr. Mëë dan kɔn kä läŋ jɔk Kiir ɛmɔ lɛ kɛ di wä ya rit nɛ mëë tekɛ kɛɛl kɛ Kiir. Ci na te riɛk ca na dua̱c mac ca yio̱w ja̱ jɔ̱ɔ̱c kɛ na mac. Ɛmɛn mëë ci bɔk cieŋ kuäl wä wa namɛ cä rɔ bi lot nyuɔ̱ɔ̱r a nyuurun. Ɛ jɛn ɛ kuäl wä gɔw kɛ ji̱ köpɛ. Ŋän mi nan cä ruac kɛ kɛn dhɔl mɔr ɛ tɔ̱ kä Walgak cä kɛ jiö yɛn. Yɛn bi nɛ yɛn ɛ kɔn nɛy ti kɔn ɛ te kɔn ti guul. Bia nɛy guic ɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti i̱ kä nɛy rɛɛ. Ɛ ɣöö thilɛ mi rɛ wi̱i̱da ba ya moc ɛ ɣɛ cia̱a̱ bia rɛ wä näk ɛ jɛ. Gari, ɛn a i̱ ɣöö ku tekɛ Walgak ɔ kɛ ɣöö car buɔl ɛ raan a i̱ ɣöö ɛ gua̱l lɛn car bul tul yɛ kui̱ ŋa̱c gat nyaadun bɛ yɛn ka bal. Ŋa̱c. Ɛ jɛn gua̱a̱k ɛ tɛ thi̱n tɛn kä di̱i̱ni mɛ cɛ ben ɛ täämɛ cɛ ben kɛ riɛk nan ci tuɔɔk dhɔra riɛk ɛ dan ɛ ca wur di̱t ɛ cɔal ɛ ruɔ̱n buɔl ɛ ca nä. Ɣöö ji̱ gua̱l jiök ca rɔ cikɛ te accident cäŋ ɛ dan. Cɛ yuu ben kɛ ɣöö jɛ ruɔ̱n kulɛ di̱t ni jɛn, ca yuu cɔl cɛ ben. Kɛ ɣöö ba bi na kulɛ bä ruac cäŋ. Ɛ car raan a i̱ ɣöö cä wä jiöm ɛnan yɛn kɛ ɣöö känɛ ruac car i̱ ruac inɛ kɛ ŋuɛ̈tni cä ruac ni ŋän kɛ kua̱r malicia ni tin kɔn in te rɛy rɛ̈ɛ̈r. Gari, ɛ tämɛ thilɛ ɣöö dee cɛ ca dhii Gat Macar i̱ wal kɛ yɛn kua la yuɔ̱th kɛ tɔ̱ la dee ni. Jɛn ci wä tuɔɔk ni mɛ ro̱l cieŋ jaw. Kä kɔn nɛy ti kɔn ɛ näk nɛy yɛ. Ɛ kɔn ji̱ America kɛ ji̱ Jubɛ. Kɛ ɣöö ba yɛ jiɔn ɛnɛ i̱ nyieth ɛ kä rɔɔdun. Kɛ ɣöö bi yio̱w kulɛ lät kä yio̱w thilɛ mi jek yɛn ɛ thi̱n. Ɛ täämɛ a i̱ ɣöö ku te Walgak la tɛkɛ bet jɛt mi la jiäk ɛn täämɛ i̱ ɣëë yäŋ a duɔ̱ɔ̱r i̱ jiäk ni ŋɔaarɛ inath. Okay. Kä Riek Machar mëë ciaŋ ɛ yɛ wä kä Jubɛ ŋäc yɛn ɛ wä tɛkɛ bet jɛt mi camɛ kɛ kui̱ pa̱a̱t mi cɔl a i̱ ɣöö. Kɛ ɣöö kɛn gaari diaal tin ku la leader a i̱ ɣöö tekɛ kä Jubɛ tekɛ mëë ka̱n ni yɛn mëë dan tekɛ kɛ bet jɛt. Ɣän ciɛ liŋ ya thɔrbiɛl di tɛn. Ɣän ŋäc yɛ cakɛ naŋ. Ɣän mi cakɛ naŋ kä ɣän rian kɛn ɣän dee ko̱t tɛr kɛ kɛ nɛmɛ kɛn. Ai wan ca jɛ kɛ jiɔn ɛnɛ ɛ bet jɛt ɛmɔ ma ɛ bet jɛt mi la ka̱m ŋa jɛ kɛ kui̱ a i̱ ɣöö kɛ ɣöö ɛ pa̱a̱t i̱ a i̱ ɣöö ca ko̱r. Ca kumɛ. Ɛ kumɛ la ran a biël a bɛ jɛn. Kumɛ dee mi cɛ yɛ biël a bɛ Gat Macar. Ɛ lo̱k ɣöö bɛ yɛ biël a bi yɛn nɛɛkɛ tin ku la dee ni. Kä yɛn ŋuɛ̈tni kɛ tin kɔn la yuuthɛ mi cä yɛ biël ap cä yɛ moc kɛ kuän. Raan mi la ma̱a̱ri kɛ jɛ ciɛ wee moc ji̱ kuäni i̱ ɣä. Okay, kä raan mi thilɛ kuän mi cam mi bia support di. Aŋäni nɛnɛ mi dee lar yɛ. Yɛn thilɛ ko̱r mi nyɔk nak ɛ näk nɛy diaal ji̱ na pɛl. Mi tɛɛkɛ ram mi wä ben kɛ dɛy mäcni kɛ dɛy kɛ mäc. Bia wä thi̱n kɛ ɣöö ja̱ŋ kɔn diaal lo̱k kɔnɛ. But mi jɛ ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ ni cua mi ca kuinɛ. Mac mi gaŋ ni yɛ gaat i̱ gaŋ gaatkun ti wa tɛɛr kualɛ naŋ ni wa yian piny kä motɔt ɛ la päk. Ciɛ wa naŋ kä Laŋken ɛ la päk. Kä ko̱r ɛn jal luk kä Nathɛr ya ji̱ Nathɛr ya kä joc. Ca ji̱ Nathɛr joc jɛn ja̱ŋ tekä wa̱a̱dɔ kɛnɛ Walgak kɛnɛ wa̱a̱dɔ wum kɛnɛ thok. Kä ja̱ŋ jɛ mɔn tekä Yuay ɔ ɛn Yuay. Ɛ jɛn kɛnɛ Pieri kɛ Modi̱t ɛ wum kɛnɛ thok bä. Ɛ gul gɔaa ni Laŋken ɛ la ɣöö cä ja̱ŋ ni kä Makal ni thar yiër ɛ thɔŋ. Ɛ täämɛ ba yɛ wä jiɔk wiaa ko̱r. I̱ ɣee wä rɛy ci na liɛŋ ɣän. Ɔ kä mi cia liɛŋ bɛ kul ciɛ mi la kɔn a kuɛ go̱n nɛnɛ go̱n kɛ dɔaar. Kɛ ɣöö go̱n täämɛ kɛ nak rɔ̱diɛn tɔ kɔn moor. Bɛ kul a ciɛ mi la kɔn ka kuɛ ca wee kɛ tuɔɔk. Bɛ ma dee kul kɛn jɛ dee tuɔɔk nɔ jɛn jɛn. Ɛ jɛ ɛ riɛn. Wä mɛ ca cua yuɔr. Mi cia liɛŋ yɛn moor wee cia nɔ wä nɛnɛ ni ciɛl ram ciɛl mac mi yɔ̱t kɛ kɛ ɣöö ci na bi yiëë kɛ baŋ. Kɛ ɣöö ja̱ŋ jɛ mɛn mi bi na yiëë dee yiëë na ja̱ŋ ci na bi yiëë. Ja̱ŋ mi wee bä raar bi na yiëë kɛ jɛ cu wee bi na yiëë kɛ rɔ̱diɛn ɛ ci rɛy bi wä thi̱n kɔn moor cä kɛ jiök ɛ a jɛn. A jɛn kueth la kɔn a kueth go̱n kɛ dɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö di baba nɔmɔ mi gaŋ ni gaatkiɛn. Kä luk ba yɛ mi jiɔk ɛ jɛ yɔt mac kä Pieri kä gat dhɔaar. Ɛ mi go̱o̱ri jɛ mi ca wä jiɔk dholi ka bal i̱ di baba a naŋkɛ ɛ mi go̱o̱ri jɛ. Ɛ jɛn dɔɔr go̱n la kɔn a kuɛth kɛ. Kɛ ɣöö na cikɛ bi dual kɛ ja̱ŋ i̱ kua nen rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn dee wä guëël kɛ dämuɔɔr. Ket gua̱a̱ŋ ɛmɛ cäkɛ jiɔk ŋä raan ket gua̱a̱ŋ yɛn kɛ yɛn ji̱ IO. Ŋa̱c ɛ Walgak kɛ yɛn ji̱ IO yɛn diaal. But ɛn raan ket gua̱a̱ŋ but cä yɛ mä mobilize. Inɛ nɛ bia kä ket gua̱a̱ŋ. But ŋän cäŋ ɛnan ɛ bi nɛy tëëk ɛ kuak bä yɛ lar ɣöö nɛnɛ ci kuak cikɛ ben. Kɛ ɣöö nɛnɛ mi raan gɔ̱a̱n ɣöö wi̱i̱ kä mi jiäk i̱ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. But a i̱ ɣöö bia support kɛ tetkun bi raan gaat kɛ ba̱ny piny ba gaat kɛ lo̱o̱ naŋ ɛ jäpɛ bi wä li̱w kä thilɛ benefit mi jiäk. Lia̱a̱ ëë kuan li̱w ni ɛ 2013 män täämɛ. Ɛŋu cia jiäk kä a i̱ kä kumɛ mɛ raan ɛ ci na wä thi̱n. Cä kɛ jiök wuni lia̱a̱ baŋä ciɛ mi gɔaa. Gɔaa ni ɣöö mi wä kuak wä ben. Riek Machar thilɛ mec ti go̱o̱rɛ no̱o̱ŋ ɛna. Riek Machar ciɛ ciɛ mi pay tuɔɔk walɛ. Ciɛ tuɔɔk ni 1991 kɔn gaat kɔn bɔl ruacdi kɔn gaat ti tiani mɛ dan te ci kɔn lɛl a dit ti ci wi̱cdan coɔrɛ dä. Gaat kɔn ɛ kɛn kuli yiëë ɣän a rɔ. A ram mi te la tuɔɔk duɔɔrɛ bɛ luuth rɛy tëëkädɛ. Ni ɛmɛ la kɔn yiëë kɛ jäpɛ mi yɛ kɔn joc rul a luɔc kɛ yɛ thi̱n ko̱r mɔ ba dhil joc. Gaari raan gaari deri yiëë kɛ wut mi tekä power kɛɛl kɛ jɛ kä ba ja juɔc kɛ every time. Ɛŋu li̱w kɔn kɛ ruaŋɔ ɛ täämɛ yɛn. Tëë ga̱a̱c ma nyuun ɛ dan ɛ jɛn ci ben ɛ täämɛ. Tëë ga̱a̱c ma nyuun ɛ dan ɛ jɛn ci ben ɛ. Ko̱mɛ dan ɛ ruac kɔn kɔn ciëny ɛ biɛl ga̱a̱ri ɛ wuni ga̱a̱c ma nyuun ɛmɛ thilɛ kuɔth ɛ yo̱o̱. Bi ga̱a̱c ma nyuun ɛ mär. Cäŋ ɛ yɛn a ku wär tɛŋ i̱ wɛɛk i̱ no̱o̱r buɔɔr ɛ yɛn a kunä. Ci na li̱ŋ. Mëë ci kɔn ku wur ɣä thuk kɔn mo̱o̱r kärɔ̱dan. Kɛ ɣöö go̱n cikɛ mi̱er ci go̱n wee wur ɛmɛ wur la guiy na li̱kɛ. Thilɛ mi lär na thilɛ ma yikɛ duel ki yikɛ duel wa yian. Wee ma cam. Ta wee wun wur ɛmɛ. Ɣɔl ɣɔl. Jɔal in ta̱ guëër kɛ ɣöö duɔl ɛ duɔl kɛ wi̱i̱ dɛɛŋ ta̱thi̱n. Ci nɛy tuut rial wur mi yɔl i̱ rɛl dhiet ci nɛy naŋ. Ko ɛn a jiök thil ɣöö tut tut diaal kä no̱o̱ŋ rɛy. Ɛ kä no̱o̱ŋ wi̱i̱ da̱a̱ŋ bakɛ ben nä. Ba kɔ kul tut. Kuoth dee mi tɔt a no̱o̱ŋ ba bɛ bo̱th yi̱kä. Ɛ la dɔp ni nyin ŋun da̱a̱ŋ dee kɔn. Ci na kiet kiet in di̱i̱t kiet diaal ni la ki̱t. Guiy na tit thilɛ mi laarɛ cɛ yɔ̱ŋ kiɛ Kuoth la wee wi̱i̱ thilɛ duɔ̱ɔ̱r guiy na tit nɔnɔ. Män mëë yi da̱k guëër rɔ̱t jiɛ yi da̱k guëër wek kɛ yɛn lɔ wä ti. Ciɛ nya biɛl lä ɣöth ɛ wiaa kiɛɛr gua̱a̱r duanyɛ la yɛn ɛ ɣöth thi̱n wut ɛmɛ thilɛ mi jäl jɛ gaa bal lɔ wiaa tuɔc ma ka lun la wiaa thi̱n. Ciɛ jaak ɛ wiaa tuɔc ni kun. Wut ɛmɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r kän mo̱o̱r ɛ liŋ. Cu gaa bal pa̱k kän kɛ ɣöth. Cu ciɛ jaak. Cua ɣöth ni kɛn tuɔc ni kɛn cu gaa bal ɣöth tuɔc ni kɛn cu ciɛ nya biɛl rɔ pur. Kap kä mä duany ni ankɔl. La lith muɔɔr. I know, I know, ya liŋ wurɛ ya liŋ. La lith muɔɔr mi di̱t kä ɣɔth la ɣöö kap iɛ kä rɔ thil kɛ ɣöö ci na ril. Tɛkɛ wut mi jɛ lɛ kɛ tap ga̱a̱c ma nyuɔ̱ŋ ni bɛy bi dɔ̱ŋ pɛny in du. Gat maar mëë ci nɛy ku ɣöt kɔn ciɛ Nyabiɛl. Cuɔp da̱k kä mɛ la cual ŋa̱c ɛnan kɛn mɛ cual nyan ŋi̱i̱c. Gat maar cuɛ yɔt kɛ yɔ nyaŋ ala wɛn kä jɔpɛ pic. Cu nɛy cu tha̱a̱n ɛ yɛ cɛr kɛ car. Cu tha̱a̱n ala wä ciɛ pul bot cua ŋuɔk kä mɛ la cual pul kä pul ji̱. Wek ku go̱r kɛ jɛpɛ. Rol wawun na jɛpɛ yɛ ŋa̱c already wek kɛ dhɔrɛ kä. Cäŋ ni ram mi bi lɛ rɛ cieŋ. Li bɛ na kɛ puc koth nhiam cieŋ dhɔriɛn. Gat maar mëë inɛ cop kä pul mëë inɛ cop kä mɛ la cual kä jɔ yiër kac buɔy. Gat maar yuëë ko̱ tok kɛ jɛpɛ. La jɛpɛ ja no̱ŋ ret bikɛ wä yiëë ba juɔc jɔk. Cua dhiac yɛ jɛpɛ yuëë bä wä liŋ ni kä bä loc ni kä köpɛ. Kinɛ nɛn. Ruac nakä kɛ, ruac nakä kɛ, ga̱a̱c ma nyuuni, a gaari gaari nɛ mɛ wuni cia bi luäŋ. Liɛŋɛ jɛ. La jiö na nɛy ti ca ŋä lot tɔ ti jiö wä rɛy tuɔɔc kä wa gan tɔ bäkɛ muc kɛ mi bikɛ nä bäkɛ muc thul. Cäŋ ɛn an ɛ wä thul wä puɔt tɛkɛ nya ko̱r nya tööny mi te wi̱i̱ ga̱a̱c mɛ ɛ ben jal kä nɛy wi̱i̱ kä wa gan mɛ yi thul ku rɔ puɔt gat ma gat kuël ɛ wi̱i̱ a ga̱a̱c ma nyuɔn a ŋä raan duŋ ŋä ni ben ŋän kɛ jal wärɛ ci wärɛ li̱w na tok. Thul mi waŋ ti. Ga nɛy cua nuɔr ga dɔr tɛkɛ ga ja̱ŋ ga jɛn dhɔl kɔn gar. Cukun yal ga̱a̱c ma nyuɔn gat ma cuɛ na destroy män mëë bɛ na bɛ. Mëë ci ɣɔw tɔt ɛ ci yiër ku mal ci Taban ku wä kɛ jɛ Taban nyam a luɔth a jiö ji̱n ga̱a̱c ma nyuɔn ɛ. Bä loc ɛmɛ la gul loc ɛ piny kɛ yiër ji̱n bi li̱w kɛ nyi̱i̱th. Gat maar ɛ loc ni lɔɔkä bi wä ta̱ lɔɔkä wɛ wa jɔm bi loc ɣöth du mëë ji̱n wi̱i̱ thi̱n. Cɛ lo̱ ɛ jɛ ri̱th ɛ nɛ moc ɛ ko̱r kɛn Taban ɛ jɛ ni kɛ Taban cɛ ba yiëë. Cuɛ yiëë kɛ na yuɛ ji̱ köpɛ diaal in dhol lɔ köpɛ diaal yuɛ kɛ na. Kä lɔ yɛn thuk nɛy diaal in thieth ma yiëë dhol yɛn kua yɛ kɛ thut in. Thok kɛ wuni buɔ̱m buɔ̱m diaal kä ja yɛ kɛ na kɛ ɣöö ci dhol yɛ ja diaal buɔ̱m buɔ̱m ci wi̱i̱ ga̱y ma nyuɔ̱n. Kɛ ŋa̱r diaal nath kɛ wäl nath kɛ wur ya na wi̱i̱dɛ. Kɛ wäl tut wa wuni nath wur ya lɛ. Nath tut wa wuni nath kɛ wur ya na wi̱i̱dɛ. Kɛ ŋa̱r kɛ buɔ̱m buɔ̱m lɔ kɛ diaal. Mëë yɛ bi tuɔɔk wä nɛnɛ ci ko̱r yɛ bi tuɔɔk. Ala wä nɛnɛ mëë ca ku däm mëë kuɛn naan ni ciɛ kɛ bi däm ɛ köpɛ duel wal köpɛ nan yɛ tiath cɛ la mar diaal lat kä köpɛ yɛ kɛ däk in diaal. Köpɛ mi nan mi yi wä nɛn jɛ kɛ 2000 wä rɛ ca la län mi ken nɛn Taban nyam a luaak. Ko̱ dee yal yɛ cuɛ nom ni Taban ni i̱ köpɛ nɔmɔ kɛ Taban däk run bä lɛn thi̱n. Cu Taban wä niɛn kä Dɛŋ Jɔk kä cuɛ lɛn thi̱n pi cua däk kɛn. Ɛ kɛn dholi ja̱ kärɔ ɛ la kɔn ciɛ nyɛ biɛl. Cäŋ ɛ kua̱r tuɔ̱c ni̱n bɛ kuɛn na näk ɛ tɔt bɛ ben bɛ na bɛ ciöör a duëël bɛ raan bar. La cɔl te muɔɔr ji̱ bɛ i̱ bɛ bar. Mëë ci lɔc na wä jiääk mëë kua ka̱m mut kɛ thom mëë ya ko̱dä. Ɛ jɛn ɛ nak ɛ kɛ wäl kɔɔrɛ ɛ jɛn ɛ nak ɛ tut wa wu kɔɔrɛ. Yɛn Kundɛŋ ɛ jɛn ɛ ci nyan. Yɛn Kundɛŋ wer ɛ bar yɔ̱ɔ̱nä kɛ tum. Yɔ̱ɔ̱ jɛ lath. Mäni mëëdan ɛ a rɔw bar cua kɛ cua tha̱a̱n yɛn cuɔ jäpɛ kuël guiy ga̱a̱c ma nyuɔ̱ny ɛ to̱c bup ɛnɛ. Kɛ kɔn ŋa̱t biet ci nɛy wä ci ŋa̱t biet cikɛ wä. Wur yal tu yel biet jɛ wä. Gaat ma diaal tekɛ ko̱o̱r kɛ ga̱a̱c ma nyuɔ̱ni. Ciɛ jɛn waŋ i̱ jɛ gat nya guer i̱ gat nya guer wä ɣa̱c. Ɣa̱c. Ci gat nya guer wä ga̱a̱c ma nyuɔ̱n ɛ kɔn ban waŋ kɛ juac i̱ jɔm cɛ nɔmɔ cɛ rɔ bi lot kɛ kɔn. Kɔn rac wä nak jɛ kɛn ci la gaŋ ni kɛn in dholi. Dholi ci mac wä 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 kɔn rac. Kuël guiy in guamɔ uncle. Cɛ to̱o̱c bumä kɛ na kɛl bä na mär na dhɛ beni. Ala ɣöö ni gat mi yɔal i̱ gat ko̱o̱r kuɔn biet dee gat maar i̱ gat ko̱o̱r kuɔn tekɛ thi̱n gat tuɔɔc tui̱ yel biet ni kɛn dhɔl dhɔaar a tëë yio̱w wi̱i̱ ga̱c rɛy anaŋ gat biet ci wä. Ɛn jɛn ɛmɔ mëë yi wä gat ma yi na to̱o̱c ɛ kɛn i̱ ci ni to̱o̱c i̱ bɛ na mär. Ba bä jath ni jiökiɛn kɛ biet tɔ̱ɔ̱c yɛ. Thɛr a mär. Cua yio̱w ni cua kɛ wäl ni däkädɛ cua tuur wa wuc cua wä ni jɛn ni wɛ gat kap cua wä cop cua ni. Cu yieen Kundɛŋ kua̱r ma lec cien dee ji̱ wä cu yieen cuɛ leny. Cuɛ dan ɛ Katum mëë kuakä juɔc nɛy kä ci na pua̱th nhiam cieŋ nan. Kuakä lɛ duac mac ɛ lɔw diaal ya ku juɔc kä köpɛ kuakä lɛ juɔc lɔw ca ti̱i̱ naŋ ɛ näär ɛ naŋ ɛ kɛ kɛ jäpɛ. Mëë yi jäpɛ ni kɛ ɣöö lip jäpɛ ni kɛ bä wi̱cdɛ mi mëë ci wä nyuur kɛ jäpɛ ni. Cu när rɔ wä pur yɛ jäpɛ ni wä yiath kɛ mut. Ëë ciɛ gat ji̱ ma. Ɛ jäpɛ kɛ duundɛ. Ala wä wä nak mi ma raan rɔ män mëë yi jäpɛ ni kua̱r jäpɛ ni wä garɛ kapɛ mac cuɔ̱ŋ. Gat ni ciɛ gat nyimanɛ. Ɛ närɛ ciɛ gat nyiman närɛ. Ɔ. Amäni mëë ci jäpɛ cɛ jäpɛ ni lo̱ŋ cɛ kɛ jiök a kapɛ näk na cuɔ̱ŋ garɛ. Kä na mɛ wä kɛ mi bar kɛ rɔ kä kɔn nɛ. Ca kɛ thiec ca kɛ jiök ŋu. Mɛ wiaa mi wiaa rɔ bar kui̱da mɛ kä cia na näk kä nak kɛ yɛ. Ca wee kɔn ni thuɔ̱k nɛ kɛ köpɛ. Ca kɛ naŋ ɛ jäpɛ ni ca kɛ naŋ ni kä bɛy buur ca kɛ wä moc kɛm ca kɛ luɔc UN. UN la jäpɛ ni lät kä UN. Kɛ nɛy to̱n täm ka kɛ jäpɛ. Ɛ? Ci ka jepɛ ni män täämɛ kä kɔn. Kä nɛy rɔ. Ɛnɔmɔ kuay lɛ nööŋ kɛ ɣöö kɔn. Cɛ na lath kä Riek Machar mi ci dee mɛ win thuk naath kä thilɛ mi lɛlɛ. Ɛ jɛn the same guy Manyuɔ̱ɔ̱n. Ɛ lät ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɔn la kɔn baŋ ɛ support mi thilɛ mi banɛ wä jieth la ji̱ kɔn lia̱a̱ thi̱n. Ciɛ jɛn kul ciek ɛn ɛmɛ ɛ raan ca yiɛn ŋot ɛmɛ näk naar rɔ raar kä ca raan yiɛn. Dee kɔn la ni plan ni ɣöö raan mi ca yiɛn ɛŋu banɛ lɛl ɔ. Tɛ̈ni ni ko̱r banɛ luny kɛ ko̱r. Dee lɛ wä mi lat ɣöö nɛnɛ ca wee. Kan ko̱r ban yɛ ko̱r ban yɛ wä luny kä ciɛ yiɛn kɔn ban yɛ wä luny kɛ ko̱r kä kɔn kɛ rɔ ma ban bi yɛ. Dee na rɛ kuny ji̱ ko̱r gɔw. Dee na ko̱r dee wä luny kɛ ko̱r. Mi wa wä lan yɛn nɛmɛ ba mi luny ba mi luny kä Jubɛ mi wan lan yɛn tiri. Ba jaŋ ŋu bi yɛ kulɛ threat ɔ. Kä bɛ kɛ jakä bikɛ li̱w kä thi̱ji̱n bikɛ dɔ̱ŋ kä thi̱ji̱n kɛ ɣöö wec. Wa tɛmɛ mi guɔth yo̱o̱ buɔ̱m bikɛ tɛmɛ bikɛ tɛmɛ mi yo̱o̱ ŋuan bikɛ ŋuan na bɛ na kuɔm mi ci lɔcrɛ. Kanɛ lɛ nä li̱w ɛ juɛc. Ci kɔn dee kulɛ man rɔɔdan dee ni yiëë kɛ jɛ mäni dɔ̱ŋ ci canɛ kɛ joc ba wä käp rak kɛ ko̱r. Ɛ? Ai ɣöö bɛ wä joc ni ket gua̱a̱ŋ mi kukɛ la backbone la wä backbone kɛ na̱rä. Understanding bi na ŋot ci kɔn liŋ kɔn rɔɔdan. Ba kuuth na rat diɛn la wä kuuth na tɛ dueelɛ mi gɔaa kän dɔ̱ mi yɔt bä kän dɔ̱ ko̱r mi yɔt. Puɔ̱ny dɔ̱ ko̱r ɛ ti la ruac i̱ yɛrɛ moc kɛ peny i̱ tɛɛkɛ mi cɔal i̱ nuɔ̱ɔ̱r wan i̱ tɛɛkɛ mi cɔal i̱ ŋu diɔ̱k i̱ tɛɛkɛ ŋu nyin kun kɔn yɛn tha̱a̱ŋdun kän kɛn mɛ te ko̱r i̱ gua̱a̱r la na ran näk thi̱n. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ŋa̱ckɛ ŋa̱ckɛ lia̱a̱. Tha̱a̱ŋdun ci mɛ te ko̱r i̱ gua̱a̱r la wur ran näk thi̱n. Ɛ? Cia rɛ kul jiɛn nɛy näk yɛn kɛn cieŋ näk yɛn gaat nɛy ti te dho̱ri kɛ rɔm a gaatkiɛn cɔɔkɔ mi ci ro̱l ku da̱k cikɛ lɛ pur kɛ bɛl i̱ ca wee te kumɛ mi görkɛ kumɛ bi na pel thi̱n i̱ ciaŋ gari. Gari nɔmɔ. Mi ca ku go̱r näk na rɔ na näk ja̱ŋ bɛl wä na wi̱i̱ peri. Kɔn kua̱r wä na näk kɛ wä can dual ko̱r wä luäk kɔn ka jiöw ka jiöw ya wä joc ca kɛ näk ca kɛ displace kä dual kɔn ŋit ca kɛ luäk kɛ ko̱r. Ji̱ kän ca rɔ mat bikɛ yiëë ca pal do̱r mi yɔl ka jiök ko̱r. Tämɛ ca lak lɛ pal ko̱r kui̱dan kui̱ mɔ. Tämɛ dee ɣa̱c ɣöö nanɛ te dee cieŋ dee rɔ mobilize wee joc ni lɔw ti kula lɔw ni kɛ kɛ kɛɛl. Kä dual lɛ kɛ ja̱ŋ tekɛ kä yuay kä dual lɛ ja̱ŋ tekɛ wa̱a̱t. Kuɛ la ko̱r niɛn ba wen kɛn gar kɔn. Kɔn nɛy ti ŋäc ko̱r ti la raan yiëë la ko̱ru la bumɛ ko̱ ya inɔŋ damɛ cieŋa. Ai ɣöö cieŋ bumɛ mi thilɛ damɛ mi dee ben somewhere. Derɛ mi win nɛy tëëkädɛ mi joc ni naath ɛ cɛ kulɛ geec ni naath joc ni naath. Bɛ mi win. Bɛ mi win. Cɛ mi win yɛn kuän nɛ ya kulɛ wä ga̱a̱ thokdiɛn cäŋ i̱. Kɛ ɣöö wi̱n ɣöö bi wä hotel ba i̱ ta̱y hotel ci wi̱n already ci kuän ku thuŋ jɛ. Kä kuän jɛ mɔn ya luɔc jɔw kɛ ya ɣä yɛn kua̱r a i̱ ɣöö bɛ lɛ te bet jɛn mi lɛ bɛ raat ɣä. Te bet jɛn mi lɛ bɛ raat kɛ ya ɣä wi̱i̱ yɛn kua̱r a i̱ ɣöö diaal te bet jɛn. Ka na ŋu cu na wi̱c yɛ lɛl nɛ la ga̱y ma nyuun la nɛ ga̱y ma nyuun te kɔn gar ŋu ci na. Yika dɔr yika dɔr yɛ gar bɛ gar ɛ ci kɛt guaŋ yɛr lany kɛ gat dɛ rɔ ku lany kɛ gat dɛ wec yɔt kɛ mac thi̱n kä bɛ kiɛr. Wi̱i̱ yɛ dee wec dee yar dee ɛnɔ. Cɛ kɛ yɛrɛ bol mi a ben. Canɛ thil bom ala ɣöö kiɛr mi canɛ lɛ moc kɛ bom kuanɛ yiëë kä rɔ̱dan mi dualɛ ɣöö bɛ pek dan ŋa̱c. Bɛ ci ri ka̱ŋ ɛ dan ɛ wa i̱ ci nyaŋ i̱ i̱ ci cel thok de nyaŋ i̱ cɛ i̱ thok de ŋam nyaŋ nɛnɛ i̱ thil ɛ lɛc rɛy lɔŋ dual nakä jɛ. Ɛ te mi a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ ci kɔn ɛ liŋ kuanɛ lɛ närɔ kä rɔ̱dan. Bɛ ku pɛr rɛydan te mɛ ma ya̱di̱t. Bɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö bɛ kɛ joc kä bɛ kɔn nyɔk joc kɔn ji̱ ket gua̱a̱k. Bɛ kɛ nɛ ca bɛ tɔk kɛ ɣöö ca bɛ rɛm yi̱ give up. Bɛ kɛ yuk kɔn thil bɛ kɛ jiök kɛ yɛn nɛɛkɛ. Kɔn banɛ bot ni piny nɛnɛ lo̱k yɛn bot bia bot kä bia lar i̱ thok dun riɛm a car. Mi wä mac kä rum a nyaŋ i̱ kɛ thiak lɛl kɛ nɔ kɛn. Okay. Mi kɛn nɛnɛ guic kɛn nɛn tämɛ. Lo̱k kɛn ɣöö dee kɛ rɔ kulɛ mobilize kɛn ji̱ ket gua̱a̱ŋ kɛ ji̱ ay ɣöö dee wi̱i̱ wi̱i̱ kɛn mi kua damage cäŋ kua bä tɛt kun Nathɛr. Ɛ ca Nathɛr bä joc dee Paran yua buny. Lo̱k kɛn nɛ kɔn ba kɔn bä ŋa̱ ro̱l buny di ca ga gari wuni. Ɛ mɛm cäŋ ca ci tɛ mɛ bä la näk ci lɔcdan tɛth, bi jiɛn lɔc yɛn kɛ nɛ yɛ ti tɔ kac kɛ kac ni i̱ te nɛ i̱ kɔn ji̱ ay ɣöö ma kɛn kɛ terrorist. Ɣöö mi cikɛ terrorist wä wi̱c yɛn lɔcdɛ ni te dɔr kɛ kɛn. Cɛ gɔaa ŋän cɛ gɔaa bä wä lak kɛ bieni. Ɛ jɛ gɔaa ŋän bä cɛ gɔaa wä cɛ inɛn kä laany but cä dee ben mi nan bä. Gɔaa lɔŋ. Mi thuɔk la ɛ dee wä dee wuɔɔri kɛ ɣöö rulä. Bi na li̱w kä bi na ruac. Wa, wa, wa. Ɛ jɛ nɔmɔ. Bi na li̱w kä bi na ruac. Lakin rul ca bia yɔt kɛ mac ɛn ɛ iri ci te gua̱k kur kɛ ɣöö mi näk kɔn. Ji̱ dhɔaar aŋot kɛ thuur ɛ kɔn la raar a kac bɛ kɛ yɔt buɔm ba wä tɛɛr ni ɛmɛ nɛn jɛ. Kuakä direct ni ɛ kä kɔn ni tekä päth wäldi. I̱ yiëëkɛ kɛ nɛy wurɛ ɣän la ba wä kä ma pay ŋa̱a̱n ruac i̱ bä kɛ jiök ŋä yɛn wä mëë ca ŋa̱c ɣöö cä jiɛɛn cä jiɛɛn kä kɛ. Kä Kitgua̱ŋ ɛ wä Kitgua̱ŋ cä ilɛ go̱r ɣöö bä tɔ̱rɔ nak kɛ na ŋa̱c ɛ kɛ la nak kɛ na. Ciɛ. Ɣöö bi kac wä lat kä run mɛ na wä ni run ba jiɛ ɣöö ji̱n ma cä gɔaa. Lɛn ɛ lim ni bak dee mɛ ba lɛl ɛ kɛn ciɛn jaak ɣöö bi ku yiëë ru yɔɔk wɛ ba lɛn ɛ lɛ lip. Kɛ ɣöö tɛmɛ yikɛ jiɛɛn ca rɛ wä nyɔn ni kä motɔt. Kɛ ɣöö ri kumɛ ŋa̱ckɛ thar ɛ thilɛ cap thilɛ ay ɣöö cɛ wä lueekni. Ɛ täämɛ ya ram wä ni bi gaat man bi gaat gua̱n ni bikɛ rɔk wä jiɛc. Bɛ rɔ riop kɛ riop bëëdan ɛ kɔn ɛ yiëëth kɛ thim. Mëë yiëë ma nyääl kɛ na kui̱ ɛmɛ kɔŋ ben piɛny kui̱ ɛmɛ ma lɔw ku laaŋ cuël ɛ ben ɛ bi riey. Ŋäc yiëë ɣɔn ɛn ɛ ci gɛn cip. But guɛy jɛ cɛl ruac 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 lat ɣän kɔn nɔŋ rat yɛ ni kä wal gak. Ram nak kä ram nak kä mɔtɔt ran ɣa̱c ɣöö. Ɔ. Ciɛ ran ŋa̱t kä. Ran ɣa̱c ɣöö ran ɣa̱c ɣöö ciɛ jɛn kual wä näk pi̱i̱r mɔ. Ran ca ran näk ram ran näk pi̱i̱r ran ram kɛl nɔ. Ram kɛl kä ŋa̱ni. Kä ram kɛl kä kɛ. Kɛn ji̱ kɛn nɛy da̱rä wä nɛ kiɛn kɛn diaal. Ɔ kä ji̱ Kitgua̱ŋ kɛn nyɔk rɔ jiɛn tɔ waran nyɔk näk mɔtɔt kɛ ɣöö kɔn diŋ kä ruac pay liŋ kä wal. Ya wä di in bor in ci wä ji̱ ay wä joc kä mɔtɔt. Jɛn ci ri dami wä lat. Ɔ, okay. Kä ca jɛn according kä mi dhol ma dhol ma ya den ba dhol dhɔra. Okay. Dhol dhɔra. Kä ŋa da̱rɛ wä diaal kä dhol dhɔra. Ɛ kä nɔl wa ya na dhol dhɔra. Ba ku jɔɔc kä ni kä ci ni jɔɔc. Okay, kä ca gɔaa ŋäni ya gɔaa uncle la. Gɔaa na ŋän mara ya. Ɛ mi kuɔk mi ji̱ ji̱ thi. Ɛ duny yɛ ɣän gar bä ku gäk. Ji̱ ram mi nhɔk ɣöö ca ji̱ Kitgua̱ŋ juac ma lɔni dee ku lɔ rial kä. Rial ɣöö ben bä kä lɛ bi loc. Kä lɛ ji̱ Kitgua̱ŋ kɔ kɛn jɛn cia nɛn mi nhɔk ni ɣöö kɔn lɔ nan rɔ̱dan jɛn cia benefit ɔ let us do. Ɣöö ci wi̱i̱ wel canɛ wel kɛ jɛ kɛ run di kɛ run dhiec. Kɛ run diaal ti la ruacnɛ ni mɛ ci gat wi̱i̱ gat duel cɛ step kan ɣöö cɛ bi wä rɛy kä Jubɛ. Bia cap ɛ cap banɛ rɔ bi nyɔk nyuur kɛ jɛ. Ba cap ɛ cap banɛ rɔ bi nyɔk nyuur kɛ jɛ. Mi ci ku jiɛn i̱ yɛn ɛ dua̱c na mac kɛ wä därä ɛ kuan wä lɔcdan. Ram ba ji̱ thiak gat gua̱n mɔ kuan jɛ wä guic. As long thilɛ wä di ɣa̱c ɣöö mi te thi̱n ma te ni cap thi̱n. Ram bi thiec capkiɛn ba ku guic ɛ capkiɛn. Ni tu nyam wa juɔc ti wa juɔc ti ciɛ lɔr jɔk thi̱n ruacdɛ. Luk tuɔm wa juɔc ba juɔc ɣän yuac dhɔriɛn ɛ ba juɔc ja̱a̱ni ciek kɛ juɔc a juɔc tut gölö kä ca juɔc wur cɔal i̱ ma yaŋ kɛ luaak ɣöö. Okay, banɛ kuanɛ kɛ guic wä duniɛn a nyieth ɛ gari. Can a dee näk kɛ mun mi thit taŋ in wä na jan kä kɛl a ja̱ŋdɔ. Ɛn bä cuɔ̱ŋ nɔ. Ram nhɔk ja ciɛɛr, ram lo̱k ja pälɛ. Wä duŋ kan a nyieth. Bye bye.